Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 23 mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Vatiele mĩthenya 351 tũkakũne kula matukũ 10 mwei wa 8 mwaka wa 2027, mwaka tũendete. Na yu nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twĩkomana vaa tũkaneenania ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũteti. Kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ ũsu mũnene, na ũtavĩka no tiele mĩthenya ĩsu ya ũtala 351, no kwakya ũkatuka, mĩthenya ĩkaoleka, tũkathengeea ũsakũaninĩ. Maũndũ namo nĩ maingĩ kĩwanzanĩ kya kĩ-ũteti, na kyumwanĩ kya ũmũnthĩ, kana wa kyumwa ũũ wa ũmũnthĩ, twĩkunĩkĩla kyumwanĩ kĩĩ maũndũ meũkonia mbũlĩĩli. Nĩ ũneenany'a wĩthĩwe waneenanw'a mũno kuma wa kyumwa ĩla twaĩ vaa. Nĩtweethĩwe tũineenea kĩla kyeethĩwe kĩikĩtĩka kũya Homa Bay wa kyumwa mũvĩtu, ũndũ mbũlĩĩli syeethĩiwe syĩlikĩla ũmbano wa Linda Mwananchi, na andũ elĩ nĩmalivotiwe kũtiwa nĩ thayũ, na angĩ kauta matiwa na maũmĩsye, ngalĩ mbingĩ syavĩvw'a, na ĩndĩ wanangĩko mwingĩ wa kũsĩwa ĩvindanĩ yĩu. Na ĩndĩ ti ĩndĩ ya mbee kũkũsĩĩa syĩko sya mbũlĩĩli maũndũnĩ meũkonia ũteti kana mbũmbanonĩ sya kĩ-ũteti. Nĩ maũndũ twĩthĩwa tũyona kwa ĩvinda ĩasa, na mũno mbũmbanonĩ sya atongoi ala meũleana kana mateũkwata mbau silikalĩ. Silikalĩ nayo yĩthĩĩtwe yĩtũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ĩsu ya ũlei, ĩyasya kana o namo nĩmethĩĩtwe, kana nĩmo methĩĩtwe maitembea na goons. Na ĩndĩ namo atongoi ma ũlei measya silikalĩ nĩyo ĩkũtũma goons kũvalaany'a mbũmbano syoo. Nĩtwĩthĩwa twĩkũlany'a makũlyo kauta, na we nĩũkũlĩtye we mũsyaĩĩsya kwa woni waku. Wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũĩkĩĩthya kana nĩtwetha na ũsakũani wa mũuo mwakanĩ tũendete, nũndũ ithokoo ii syĩthĩtwe syĩkũsĩĩwa, nĩsyĩthĩĩtwe ona syĩkũsĩĩwa nthĩnĩ wa maũnyuvani ala manini methĩĩtwe mavĩtũkĩte, na yu kampeini ila syĩthĩĩtwe itwaĩĩwe kana ateti maikomana na ene nthĩ, nĩtwonete syĩko sya mbũlĩĩli. Nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũĩkĩĩthya kana ũsakũani wa mwaka tũendete nĩweethĩwa wa mũuo, na syĩko ii sya mbũlĩĩli nĩ sinakũsĩĩwa nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu? Nũndũ IEBC nĩminĩte kũweta nesa na kĩmwĩao nĩ kana ũsakũani ndwĩsa kũtwaĩĩw'a vandũ vena ithokoo. Na yu atongoi amwe vo Rigathi Gachagua nũkwasya kana silikalĩ kwĩsĩla President Ruto meenda wĩsĩthya nĩkwetha na ithokoo nĩ kenda ũsakũani ũkũĩw'e kwa myaka ĩlĩ. Ndavye, woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maũndũ aa onthe ma ũteti wa ithokoo, mbũlĩĩli, kũlikĩla mbũmbanonĩ ithi sya atongoi mũno ma ũlei, kũvalany'a mũuo wa nthĩ, ona o ĩngĩ kũnyamaasya ene nthĩ? Nũndũ nĩtwonete mbũlĩĩli ona lelũnĩ siyĩũngamya ngalĩ iyenda mbesa, ku nĩ kũnyamaasya ene nthĩ. Nĩ kyaũ kyaĩle kwĩkwa tũmine maũndũ aya? Ndavye kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Watũma ũtũmani waku vo, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Semba vo, ndiĩe ũtũmani waku, nĩngwĩtha ndiũsoma. Nĩngwosa simũ syaku kwĩsĩla 0792792553, 0792792553. Wakũna simũ, ndavya wĩtawa ata, umĩte va, ĩsyĩtwa yaku kwa ndatĩka ĩmwe, ũnenge woni waku kana ĩkũlyo ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kenya yesie ũtw'ĩka nthĩ ya mbũlĩĩli, na ĩkyo kĩtumi twĩ vaa tũneenany'e na atongoi naku we mũsyaĩĩsya wakwa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũlike ĩkũmbĩnĩ tũvose mĩsakwa o tondũ twĩkaa. Na ĩndĩ atongoi nĩkwatya mwatinda nesa na mwatũa nesa. Kwa ngelekany'o, mheshimiwa wetu elewana na tene, nĩenda kũũthokya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ kũu Mũtongoi TV ĩkũmbĩ ya siasa. Nakwa nĩasya nĩngwata kwosa mwanya ũyũ mbee ĩmwe ngũtũngĩe mũvea nũndũ wa ũtũthokya. Nĩ na anyanyawa makwa Doctor Mũinde vaa na Kilonzo. Nĩkwatya ya mwiso kwĩtha nĩ vaa yaĩ December. Mwaka ũsu ũvĩtie, 2025. Kwoou nĩ na myei 8 ndavika vaa, na nĩneew'a mũyo mũno kwĩtha na mwanya ũsu wa kũka kenda tũendee na kũneena na andũ ma Ũkamba, na pia ndimũpongeza nũndũ no mũendee na kũeducate andũ ma Ũkamba. Na ndiosa mwanya ũsu ĩkethya andũ ma Masakũ, Kitui, Makueni na diaspora onthe Akamba, kũla mai. Yes. Ĩĩ, asante. Thank you. Ũsu nĩ Doctor Victor Munyaka, ũla ũnaĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Machakos Town nĩ kauntinĩ ya Masakũ, na o ĩngĩ nũtangaasĩte kana nũkwĩtya kĩvĩla kĩu ĩngĩ ũsakwaninĩ ũsu wa mwaka tũendete, kana nĩnavĩtya? Ĩĩ, nĩenda nĩvo. All right. Ĩĩ. Karibu. Na ĩndĩ Doctor Muinde, nĩkwatĩ watũa nesa syumwa isu tũtela ĩthĩana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asanti na kwa ethukĩĩsya na andũ maitũ me kũla matũsyaĩĩsye. Ndyambĩa na ũnengane pole kwa mũsyĩ wa Judge retired Mbalũ. Nyasya nĩmwĩaa nĩ mĩsyĩ mingĩ. Kibwezi East nĩkw'o kwa Thoni. Kwoou, pole kwa family yake na andũ ma kũu. Na ala metha mambona ũmũnthĩ, kwitũ nĩ kũu Masakũ. Numĩte vaa Iveti, apa Kaewa. Tũvakanĩte na Mũvũti kĩĩma kĩmwe. Ala makũya ye Mũlwa, ye Mbondo, twĩ mũsyĩ wĩku. Andũ metawa Mbaa Ndunyo. Okay. Na makũya Masalanĩ, nĩ Siamboku, kwa Kibwezi West. Kwoou, karibu, tũneenanĩsye maũndũ ala mekw'o na tũyĩyũmbanĩsya ũkũni wa kura nũndũ kalenda ĩkaumie yu. Ĩĩ. Ũndũ waweta. Thank you. Kĩla mũthenya nĩwĩtalĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Countdown. Asante. Na ĩndĩ ũsu nĩ Mumo Muinde Patrick, nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũteti na ũtongoi. Yes, Mister Joseph Kilonzo. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Asante. Ĩĩ, nakwa eka nose kamwanya kaa mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya vala wĩ, ngũthokye ĩkũmbĩnĩ yĩĩ ya siasa. Na ĩndĩ kũtũngĩa Erastus mũvea nũndũ wa kwona twana nũkomana vaa. Na no ĩvuso ĩseo ya kũĩvya mwene nthĩ, nũndũ mũtavasya nethĩa vaa, nĩthĩaa nũkĩte kũtetea silikalĩ na kũĩvya mbaĩ ya Mũkamba. Na twĩsĩwe ngwenda kwongela number 3 ya kana tũthuthya Akamba mathokye maendeeo monthe ala maketwe nĩ silikalĩ. Okay. Na ngwosa mwanya ũũ nĩtũngĩe ĩngĩ andũ ma Masakũ. Ĩyo nĩmathokisye mũsumbĩ nesa kũu na maetee maendeeo maingĩ mũno vyũ. Na kyu nĩkyo tũkwenda ta mbaĩ. Ti siasa site na ũtethyo. Twamba ũkusya maendeeo mbee. Okay. Asante. Thank you. Ũsu nĩ Joseph Kilonzo, political strategist wa ngalĩko ĩsu ya kyamanĩ kya UDA. Na ina tũlike vo ya ĩmwe o tondũ na nĩnĩ naweta maũndũ nĩ maingĩ, na nĩenda twambĩe na ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, ũla nĩ Kipchumba Murkomen, kyumwanĩ kĩĩ ĩtina wa mboleli kwĩtha inathokoanisye ũmbano kũya ngalĩko ya Homa Bay. Murkomen nĩwĩthĩiwe aneena na kũasya kana etha nĩũtaviw'e nĩ volisi na nĩwĩw'ĩte maũvoo kana kwĩ mboleli, wĩthi kũkĩ? Etha nĩmũneewie nesa, Homa Bay ũkeetha na mboleli. We mwĩthi kĩ? No mũvanga mũkutano vandũ vangĩ, kana mũkekala nyũmba mũkalea ũthi mũkutanonĩ? Kwoou nĩenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni kwa ũla ũtanaaĩw'a ũneeni wa Murkomen, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwambĩĩa kĩlungu kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwoou Director Kelvin nĩkwatye ũneeni ũsu wĩ tayari, na no tũnengelelye ũneeni wake Murkomen. Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons, na police washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons? Why are you forcing yourself? Number two, huyu Orengo na Babu Owino na hiyo timu yenye walikuwa wanaenda Homa Bay, wanataka kudanganya nani? Si walikuwa wamekusanya 100 goons kutoka Nairobi? DCI akawashika kabla hawajafika Homa Bay. Alikuwa amesanya ile magoons kutoka Kisumu na Siaya, walishikwa kwa njiani na panga na marungu, na wengine waka sneak wakatembea na kina Orengo. Now saa hizi they want to say ati, "Oh, we call ICC." If we call ICC today, Orengo kwanza, wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons, na police washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons? Why are you forcing yourself? Number two, huyu Orengo na Babu Owino na hiyo timu yenye walikuwa wanaenda Homa Bay, wanataka kudanganya nani? Si walikuwa wamekusanya 100 goons kutoka Nairobi? DCI akawashika kabla hawajafika Homa Bay. Alikuwa amesanya ile magoons kutoka Kisumu na Siaya, walishikwa kwa njiani na panga na marungu, na wengine waka sneak wakatembea na kina Orengo. Now saa hizi they want to say ati, "Oh, we call ICC." If we call ICC today, Orengo kwanza atanyongwa before hata kesi ianze, because he is known to be working with the worst goons in this country. Nĩ Murkomen. Yeah, Mheshimiwa Munyaka, nenda twambĩĩe naku. Nĩweew'a ũneeni wa Mheshimiwa Murkomen. Ku nĩ kwonany'a kana silikalĩ nĩyĩtĩkĩlĩte goons itawale, nũndũ ethĩa asya ketha nĩwĩsĩ we ve goons, wĩthi kĩ? Na waĩle ĩkala nyũmba kana ũkekĩa mũkutano vandũ vangĩ. Ĩngĩ Murkomen nũkwasya kana nũkũtũla mũtĩ ateti amwe wamaweta vau. Kũu nĩ kũmaanisya silikalĩ nĩyĩsĩ nesa vala mbũlĩli ithi kuma, nĩwĩsĩ nesa mbũlĩli nĩ sya ũũ, na ĩndĩ vai ĩtambya ĩkwoswa. Nenda kwamba kwasya Kenya twĩna disaster yĩtawa Murkomen, na disaster ĩngĩ yĩtawa President Ruto. Nũndũ wethukĩĩsya mũneenele wa Murkomen, nĩkwatya noyo mũneenele wa William Ruto, nũndũ kĩla ĩvinda nũtindaa aĩtye goon ikwatwe, lakini vai kĩndũ kĩendeea. Nyie yu ndineena vaa nĩ victim wa goonism. Yeah, I remember. Nũndũ matukũ 27 July last year, 2025, naendie kanisanĩ yĩtawa Kaũro AIPCA, Murang'a. Na tumaalĩte twethĩa goons ivulanĩte na police. Goons syĩkĩte mask na police mekĩte nyaũ uniform. Na makimanga ngalĩ yakwa, na mathanga ngalĩ yakwa. Na in fact, yathiwe isasi itatũ. Ilĩ nĩsyaumiw'e nĩ IPOA, na kĩmwe nĩkyanyaie ngalĩnĩ. O na ũmũnthĩ weekĩa kala katesta, ngalĩ yakwa nĩyambaa kĩndũ nũndũ kĩsasi kĩ o nthĩnĩ. Kwoou nĩna first hand experience. And that was last year. Mheshimiwa, ũkunĩkĩli waeko wavikiwe va kana kesi ĩsu ĩkĩwe kwa Ĩngĩ ndioweta immediately, nũndũ yaĩ wĩa wa goon, na tũyaĩ na public rally, twaumĩte o ĩkanisanĩ, na tũyumĩla main road, tweethĩa twatakiwa nĩ goons isu. Na ĩndĩ tyo wĩsĩ ĩndĩ vekĩkie ngalĩ yakwa ĩla wesyĩthĩa nĩyapunzwa, wesyĩthĩa ndiona mbee, wesyĩthĩa ngalĩ ila ingĩ nĩsyathi syandia vau. Kwoou goons isu vamwe na polisi mokie mangomethya nthĩnĩ na ndeleva, nĩmaũmĩisye ndeleva, andũ ma social media nĩmonie nthakame yĩtĩkĩte ngũanĩ syonthe. Lakini mangomethya nthĩ vamwe na ndeleva, na mambilĩĩla ĩvuti katika mũtwe na mambĩa, ũmwe oosa video na ambĩa, "Asya tũtambe kana tũkwathe." Kwoou Erastus vaĩ ũndũ ũngĩ naĩ nĩka, na kĩtiasya tũtambe kana nĩ survive that particular moment. Na ĩndĩ mathimo, lakini matia makũnanga ngalĩ mananga vyũ. Ĩsu yo experience yakwa ya mbee, ya kelĩ. Nũndũ the previous 2 weeks twaĩ kũndũ kwĩtawa Chwele, kũla kwĩ Wetangula, kũla umĩte kũya Western Kenya, Bungoma. Na ngalĩ sitũ nĩsyakimangiwe, lakini yakwa ndyavikĩwa. Nĩkwatye sya Riggy G syakimiwe, sya Mheshimiwa Kalonzo syakimiwe, no twaĩ ithyonthe ku, twendete ku. Kwa hiyo, that was the second event. Goons ithi syanatakiie mindonĩ Murang'a. Ũnĩ ũsu twĩ ithyonthe twakuanie twathi IPOA. Twĩna Jamleck Kamau, twĩna Senator Methu, Joe Nyutu, asu onthe, na Jane Kiara, nũndũ ngalĩ syoo no syanangĩtwe. Lakini most likely, ngalĩ yakwa yo yaĩ targeted, nũndũ ĩnesĩkĩe nĩ vau. Na nũndũ mũno mũno nĩmesĩ andũ aa nĩ ma system, ma silikalĩ, nĩmesĩ natwaa nĩ wa Ruto na namũtiie. Kwoou nĩ ta yaĩ mwanya mũseo wa ũnĩ punish. Ũnĩ ũsu twaendie IPOA, na twaripoti, naandĩka statement, na twanengane mavisa. Na nginya masyĩtwa ma asikalĩ. Ala nũndũ mũsikalĩ ũla waũngamie nĩ OCPD wa Kiharu, wetawa Maina. Na twanengane suspect na mavisa na twaandĩkĩte statement. Na IPOA yatũma andũ ku, na mooka mamanya andũ ala me na problem ĩno nao, ma goons nao, file vala yakilĩtye na vala yakilĩtye. Kũvika ũmũnthĩ, kũvika ũmũnthĩ. That is one year ago. Murkomen ũsu ũkũneenwa. Na Murkomen ũsu ũkũneenwa. Twoka, wesethĩa kĩndũ kĩĩ nĩ kya escalate. Yu nũndũ vai kĩndũ, vai ĩtambya yesa oswa yu. Tweteela twone kana nĩ mesa osa ĩtambya. Kana ũkunĩkĩli nĩwĩsa ĩkwa. Yu tũke o yu yu. Nũndũ matwĩte, nĩmeũtwĩta na maaĩsa ũtwĩta ĩngĩ. Okay, wauma vu nĩtwonie Limuru, kyathĩ kya Dorcas, Pastor Dorcas kĩyatakiwa. Twauma vu twona kyathĩ kya Riggy G, Kariobangi, PCEA kĩyatakiwa. Nũnonie Othaya. Ĩla kanisa ya kyaũ? Yonthe, isu syonthe. Aya, Homa Bay nĩwonie. The latest kĩla kĩapenie. Kwoou nye kĩ Murkomen ũkũweta, kĩ prove kĩndũ kĩmwe, ya kana nĩmo ene goons. Na kwĩtha nomo ene goons. Ĩla ũkwasya mwĩthi vandũ pe ũwete kana ve na goons nĩkĩ? Memini menda mũmanye kana ala ve goons mũikathi. Na ĩsu nĩyo strategy yoo kĩsilikalĩ. Ĩkenda wĩsa ĩthĩa nĩmwa limit kũthi kũla mũtaĩle kũthi. Nũndũ vai kĩtumi waĩle Ninyie ũngamĩe security Kenya, na ũngamĩe security Kenya, na nũkwasya kana asikalĩ nĩmesĩ vandũ ve goons. Wĩa waku ta minister wa security, waĩle kũarrange goons isu syende siĩwe, keka silikalĩ yĩna teeth ĩtonya kũbite. Ipetwe na ala mapangĩte kĩndũ kyu mayĩarestiwa, ĩkenda keka ve mũkutano waĩle kũendeea. Nũndũ ĩsu ĩ Kenya, Homa Bay nĩ Kenya. Andũ maende methe na mũkutano woo na mayĩendeea nesa. Otherwise, yes, nĩenda kũtavya, ĩno nĩsĩ timu ĩsu nathũkũmaa nayo. Nũmĩsĩ nesa. Nĩmĩsĩ nesa mũno. They have sensed defeat. Nĩmonie nesa ĩmenũkĩte. Na yu menda ũtũmĩa tactic yoyote. Nũĩsĩ kwĩ ũtafiti wĩkĩtwe over the last 2 months. Kwĩkĩtwe ũtafiti kũndũ kũtatũ. Kĩla ũtafiti wonany'a Ruto ena 25%. Wow, imĩtũkĩ. Ĩĩ, wow, imĩtũkĩ, no, ũsu weso, ũsu weso nĩkwatĩ ũsu nĩ manipulated. Nũndũ ila ingĩ consistent syũka 25%. Kalonzo e 19%, Sifuna e 15, Matiang'i e 14. Opposition ĩna 62%, Ruto ena 24%, 25%. Yu ũkasethĩa ona akanewa time ĩno ĩtialĩte, vai nzĩa ũtonya ũrecover. Kwoou strategy ĩmwe ya kũsiĩĩa andũ ma Kenya, wĩsethĩa mainethukĩĩsya andũ ma opposition, nĩ kũtũmĩa goons, ĩkenda wĩsethĩa andũ ma opposition maivika vo mate sera syoo, na wĩsethĩa nĩmatonya ĩkata kwĩtĩkĩla kũsapotiwa nĩ andũ asu ma Kenya. Kwoou generally, nĩ scheme ya silikalĩ ĩtongoew'e nĩ William Ruto na Kipchumba Murkomen na PS Raymond Omolo. Thank you. Nĩtũũka tũnenganga mũnango. Kilonzo nĩwethukĩĩsya Murkomen, eh? Na Akenya mekũlya, ũsu nĩw'o ũneeni kana ũsũngĩo waĩlĩte kuma kũla kwĩ minister in charge of security kana ũsesei wa nthĩ? Akenya maĩlĩte kwĩw'a ũsũngĩo ta ũsu kana ũneeni ta ũsu kuma kwa Mheshimiwa Murkomen kavinda kala ũkũkitana na goons kana ũkũneenea ĩũlũ wa mbũlĩli ino ikũnyamaasya ene nthĩ? Erastus, ĩla USA government ĩkwataa alert sya mũthemba ũsu kuhusu terrorism, nĩtũmaa information kũla kwĩthĩa kwĩ na citizens syoo, makewa kana nzĩa isu mambe kũũngamya kũthi ku, kana methĩe careful. Na nĩtũsyonete, na nĩmwitangasĩte vaa, ona ingĩ sitũmĩtwe Kenya nũndũ wa issue ya terrorism. Na citizen isu mayasya USA government na security team yoo mena weakness. Maana kwĩthĩa mamasũvĩie badala ya kũmatavya syĩndũ isu. Murkomen e right. Oyu amanya Homa Bay kũkethĩa na issue, na kwa announce andũ, nĩwe wanĩwe nĩ kũ take care, na wĩmanya ũndũ ũkwĩka. Kilonzo, but ũtanomea. Murkomen ananeenie ĩtina wa kĩko kwĩkĩka. Ndananeena before akeea Kenya kana ve mũisyo mũikatete kũthi mbũmbanonĩ isu. Manaĩ matavye, na before then, before the rally, ve ngalĩ mbingĩ syoo sinakwatĩtwe sikuĩte goons. Ũndũ waweta, na nĩmũnasyonie katika maũvoo. Andũ maumĩte Ilovi makuĩte ivanga. Ona wasisya Orengo katika video yake vawe, ena goons makuĩte ivanga syana mesei, ila syũmũsunga, na angĩ mena pistol, na angĩ me mbee. But the point is, Erastus, government ĩna security yoo, na ĩna volisi. Na kĩla vandũ mothi na mũkutano, menda security nĩmanengawe. Opposition ve kĩndũ yendeesye. Na ve syĩndũ mbingĩ wĩw'ĩte president ematavya ũvoo wa kwĩthĩa mate na agenda, mate na akili na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Isu nĩ syĩndũ sya w'o. Na nũndũ nĩmamanyie syĩndũ isu maĩ nasyo, maĩ na agenda, maĩ na akili, na maĩsĩ nĩ kyaũ motea Kenyans, menda kwĩkĩa nduthi ya mũthemba katika function syoo. Nduthi syĩkĩwa nĩ ũlei. Syĩkĩwa nĩ ũlei. Na eka nambe kwĩa Mheshimiwa pole nũndũ wa vala wekĩtisye. Syĩndũ isu syonthe sivangĩtwe no timu yake. O isu mendete ayo. Na isu nĩsyo syĩthĩaa siasa. No wĩthĩe ata ekalĩte Ilovi aimanya, lakini siasa sikũna ũu. No makũsovesye o goons, mwona mo vau, na makũũmĩsya ũtesĩ. Na kyu nĩkyo kyũya opposition. Homa Bay yonthe wasisya, andũ asu monthe manakũnie syĩndũ isu, manaĩ moo. Na mendaa kũkũna syĩndũ isu makwate kĩla kĩtawa sympathy kuma kũla kwĩ andũ, nĩ kana mendwe na andũ. Na nĩ nzĩa nzũku ya kũtũmĩka. Na syĩndũ ii twĩsyona syambĩĩe from 2024. Ketha nĩwĩthĩte vaa mwĩsoma news, nĩwonie after Gen Zs ũndũ mekie, na wethĩa nũndũ andũ aa maĩ na kĩndũ kĩngĩ matonya ũvinga. Nĩwĩsĩ silikalĩ ũseo wayo, kĩla kĩndũ yosete tick. Ketha nĩ economy nĩsovetie, ketha nĩ health nĩsovetie, ketha nĩ education nĩsovetie, Ketha nĩ ũvoo wa pricing wa malĩu nĩsovetye, malelũ nĩyakĩte, kĩla kĩndũ nĩthũkũmĩte. Na opposition yĩsindwa syĩndũ ii tũtonya kũ counter attack ata? Ĩla mendie parliament na ma take advantage ya kũtũmĩa goons syalika vu, president ĩla wendie kũ announce, ketha nũvindĩĩsya, kĩndũ kya mbee atũmĩie the word criminals. That was the correct position. Ĩla ĩtanĩkumwe nĩ makosa. Mheshimiwa naĩ mbunge na no nĩmakũlĩtye vaa. Vai ĩvinda mbunge andũ mesĩla wĩonĩ. Twambĩka na kĩu kya o vatiti, nĩsĩ nĩvo syambĩĩe. Na after that, twethĩa na a series of weeks syĩna goons. Na mamanya kweli, kumbe twatũmĩa goons nĩo tũtonya. Nĩwonie ta ĩvinda ĩsu ĩla mekie kĩndũ kyu, twĩvika vandũ vika mũsumbĩ athi amba kũlea kũsaini ĩla finance bill. Mona kwoo nĩmasinda. Yu mona maybe twatũmĩa ũvoo ũũ wa goons, nĩo tũtonya kwĩka ata kũwin. Nĩo kĩtumi wonie ona ala maandamano maendeeie ma after that, maĩ ma goonism nzei, na ĩsu yonthe yaĩ opposition. Ala andũ mavĩvasya supermarket, kũng'ea andũ, kyaũ na syĩndũ mbingĩ. Either way, andũ asu makwata we Erastus. Kũu Kilonzo yasya kana goons ila twĩthĩwa tũtiona nĩ sya opposition. Nĩ sya opposition. 100%. Kũu vai goons sya serikali. Erastus, vingũa TV syonthe wone nĩ kana ũmanye nĩ sya opposition. Vai sya serikali. Makosa malikĩlaa vano na opposition. Twĩsũo, wasoma mathangũ, andũ makwatawa suo ala makũna goonism nĩ serikali. No nĩ kotinĩ, opposition yonthe yusũĩte ma lawyers. You can mention them. The four of them nĩ lawyers, apart from Matiang'i. Na andũ ala makwatwa monthe nũndũ wa goonism, ketha matwawa Kibera Law Courts, ũkitasya andũ asu monthe vu mendete ũmaumya. Maĩtye nĩ mũkwonea andũ maitũ. Vingũa, vingũa news, okay, nũkwona. Syĩndũ isu syonthe, ũkwĩthĩa andũ aa mathi, makũna nduthi, mavunzya nduka sya andũ. Nĩwonie ona kaindo ka clip mũtongoi mũsumbĩ, president waisye, mũndũ ũla ũkũkitw'e evĩvya nduka ya mũndũ, kana eng'ea malĩ ya mũndũ, na ave kĩsasi kũu. Andũ aa mathyũkaa na kaindo ku konthe aa ma opposition. Meaning, they are the goons. Nũndũ ketha president nũkwasya mũndũ ũla ũkũvunzya nduka ya mũndũ, kana ũkũng'ea malĩ ya mũndũ, na ave kĩsasi. Na kaindo ku mwĩtembea nako kũu mwaĩte andũ atĩ president aisye andũ nĩmoawe kana mave isasi. That means you are a goon yourself. Nũndũ ndwambolea mũndũ kũng'ea kĩndũ kya mũndũ eekimwa. Okay. Na atwawa kotinĩ kwĩthĩa nĩwe wa mbee kwĩka ata, kũmumya. Nĩ makosa. Wasũngĩa. So, goonism nĩ ya opposition. Twambĩĩe vau. Number two, memanza sympathy through goonism. Nũwatie. Na number three, maĩ na agenda. Alright. Right. Thank you. Mũnyake ngũka kwaku, mbaumĩĩsya. Mũinde, ũneeni wa Murkomen na wethukĩĩsya atongoi aa nĩ kwonany'a kana silikalĩ nĩyemetwe nĩ kũkita na goons. Kilonzo asya nĩ sya opposition. 100%. Asya nĩ sya opposition. Silikalĩ ĩkĩte kũemwa nĩ kũkitana na mbũlĩ vyũ. Akenya me on their own. Nĩasya nĩ asanti na nĩ twasya kwa Kĩsũngũ nĩ unfortunate statement ĩtesukuma kwa minister ũla ũũngamĩe security. Kĩndũ kya mbee, ketha nĩwe minister wa security, ndĩjalĩaa nĩ andũ ma opposition kana nĩ ma government. Nũndũ wĩa waku ũla mũnene vyũ nĩ wa kũsũvĩa ene nthĩ. Ona ethai ma mũlengo wĩva wa kĩsiasa. Sure. Kũu kwĩ nzĩa minister wa nthĩ ũũngama na akaneena statement ta ĩsu. Nũndũ isu nĩyo yĩtawa kwa Kĩsũngũ abdication of duty. Asakũĩtwe nĩ kenda ahakikishe vandũ vonthe ala Akenya makomanĩa vena mũuo. Na vainokĩla nduuthĩ. Kwoou isu nĩ ndeto itaĩlĩte kuma kwa minister. Iũnengane ĩla yĩtawa confidence kwa mwene nthĩ. Kĩndũ kya kelĩ no nginya tũelewe twĩ ĩvinda yĩva na minister aineena ndeto isu. Yes. Wasisya history, nĩw'o twasya ĩla twekala ithyĩ vaa katĩ tũ analyze, tũsiasya mbee history. Na wasya katika historia ya Kenya, goons nitũmĩawa mũno kĩsiasanĩ. Kwoou, na nĩasya ala wamaatĩĩa, ona ala makeũsisya mĩkutano ya Kenya, Linda Mwananchi, yes, no methaa na goons syoo kũu, kũu ve kaũw'o kevo. Lakini yu twasisya kuma ĩla Gen Z syambĩĩisye protest. Yes. Na protest ila syũkĩte after 2024, kana mwaka wa 2024. Kwĩ mala maingĩ ũkethĩa nĩ kũkwoneka andũ makwete malũngũ mavulanĩte na silikalĩ. Na polisi. Na ti asikalĩ. Na ti asikalĩ. Katika mĩao na walany'o wa security wa nthĩ, andũ ala maalawĩtwe kũkua silaha nĩasya nĩ asikalĩ meoka. Mbaĩ ila ingĩ, ila yĩtawa kĩthĩo, yĩtĩkĩlĩthaw'a kũkua silaha na Amasai. Nũndũ ĩno nĩ symbol ya culture yoo. Kĩthĩo. Kwoou ona ũkai vaa Mombasa Road, nĩwĩka mũna asikalĩ nothiwa na lũngũ, no ũkwatwe, lakini Mũmasai ndakwatwa. Ũkakwatwa na kavyũ ke mũtokaanĩ na nĩwaũngamw'a na asikalĩ, no ũkwatwe. Lakini Amasai nĩmetĩkĩlĩtwe nũndũ kyu kĩthĩo kyoo. Kwoou ĩla twoona andũ ala maĩtha mainengane security maivulana na andũ aa, nĩvo tũkwona silikalĩ ndĩlea kwĩtha yĩsĩ kĩla kĩendee. Na yu ta yu twasisya mũkutano ũla ũnaĩ wa Linda Mwananchi kũya Homa Bay. Ta andũ ma Kenya na ta twĩ ĩvindanĩ ya siasa, vai kĩtumi kĩtuma matathi mũkutanonĩ ũsu. Ũu nĩ wajibu wa silikalĩ. Silikalĩ ndonya ũmea ĩ, ketha imwĩw'a kwĩ goons, mwĩendaa nĩkĩ? Nũndũ mena haki na right sya kĩ-mĩao, makakambeini na maketye kula ku. Kwoou minister nĩwe waĩlĩte kũhakikisha kana andũ asu nĩmanewa security na kana ketha ve andũ mekũkwona me na kwĩka syĩko ite kũĩtĩanĩa na mĩao, maka make sure makwatwa. Thĩna ũla mũnene nĩ twasisya, yu ta twasye nthĩ, nesi tũnaĩ na asikalĩ twatũmie, tũnatũmĩte Haiti. No nginya tũkekũlya Haiti yĩsyũvika vala ĩvikĩte ata? Haiti nĩ kenda yĩsyũvika vau, na nĩyasya kwĩna report mbingĩ iandĩkĩtwe na studies mbingĩ iandĩkĩtwe. Goons ila sinatwie ithĩna, syana ila ithĩnasya silikalĩ ya Haiti syaseũviw'e kĩsiasa. Na syaseũvĩtw'e ta syĩthaa syĩtawa vigilante, saa ingĩ ũkethĩa nĩ mbaĩ, ikundi ya anasiasa. Lakini yu ĩla andũ aa mooka mavika vandũ weethĩa yu mbesa ila manakwataa sya kĩsiasa iivo, Syathela. Namo mamanyĩie. Iw'o masyokaa makai kwa ene nthĩ. Na nĩasya kuma ĩla goons isu sinonekie, nĩasya twĩna syĩko kya mbee kĩnaĩ Kilimani. Goons nĩikwosa lelũ, nĩikwĩkĩa lelũ, kũvinga ngalĩ collect, ikolany'e mbesa. Nĩasya ve report ingĩ syĩyo ndinamanya kana syĩ sya w'o. Thika Road. Tuma watia Thika o vanini vu mbee. Vala ve kari vau. Vala ve ĩla mochari ya Mount Zuma. Nĩkũtw'ĩka no goons na ivu inaũngamĩte, inamblokĩte lelũ. Inosaa ũivĩta mbesa. Lazima ũkosa mbesa. Na syathamĩa ĩtheango, syamina kũtelemw'a vu. Isu nĩ syĩko syĩ na mũisyo mũno. Na ti nthĩ ya mbee kĩu. Na ti nthĩ ya mbee, ĩĩ. Kĩngĩ kyakĩtĩkĩtwe mũthemba ũsu, ngalĩko sya Kĩkũyũ. Na no nginya yu twasisya Kenya, ve kĩkundi kyetawa Mũngiki. Mũngiki yambĩĩe ũu. Yaĩ goons sya andũ ma kĩsiasa. Na ĩla mookie matiwa kĩsiasa, malika mĩsyĩnĩ ya andũ. Na mambĩĩsya kwosa syĩndũ sya andũ, makoka, makosa kĩveti kyaku, makai nakyo mwei mũima, makoka makakua mbũi yaku, makai makathĩnza. Na mesie kũkũnĩwa waĩ mwingĩ mũno, mesie kũtw'ĩka nĩmaumw'a katika kũũmĩsya andũ. Na kwaĩ ikundi mbingĩ mũno katika mbaĩ mbingĩ. Kwoou ndeto isu Murkomen ũneenie ta minister wa interior, nũkũnidi kwĩtha aisũvĩa ndeto syake mũno ta minister. Nĩasya o tũineena kwa w'o, na nĩ unfortunate Kilonzo nũkwĩkala vaa na akatetea ndeto ta isu. Tũyaĩte kwĩsa ĩkala vaa na tũkona neena ta tũũtetea ndeto ta isu, regardless ya mũsimamo witũ wa kĩsiasa. Nĩasya wasisya maminista ala methĩĩtwe mevo ma interior, ĩkenda Murkomen oke ũlika, nĩ minista methĩĩtwe me effective. Kwoou nĩ wasyo mũnene kwa Mheshimiwa Ruto na ta mũsumbĩ kwĩthĩwa na minister incompetent ta Murkomen. Na nĩasya ketha Kilonzo nũneenaa na mũsumbĩ, nĩwaĩlĩte kũmũtavya kana minister ũyũ wake na o yu PS wake nĩ mũio mũito kwoo ta silikalĩ. Nũndũ andũ asu ndoketi yoo. Isu nĩsyo syĩthaa ila wĩw'aa nthĩ. Ve ministry nini ila syĩthaa ikwete nthĩ. Ona kau tũkwasya ve ministry nene ĩvatanete ingĩ, lakini kwĩ ministry syĩtawa sacred. Ministry ya Interior, National Security. Yes. Nũndũ vai nzĩa mwĩthĩwa na nthĩ mũte na control na security. Kũĩsa kwĩthĩwa Kenya vate control ya security. Na tũsisya nthĩ syonthe ila syaisye security. Twende Somalia, twende Sudan ũndũ kũnailyĩ, twende ii sya Haiti. Vai nthĩ yaasya security ĩkekala. Kwoou ona wĩ mũsumbĩ, wona nthĩ yaku yamina kwasya control ya security, vai nzĩa wĩsa kwĩthĩwa na nthĩ. Okay. Na history yĩvo. Kwoou ta mũsumbĩ, kĩu nĩ kĩndũ kĩ mũisyo mũno. Na ĩla ĩngĩ nawetie vaa, nasya ĩla twekalile vaa nĩnaĩtye, Kĩla tũendee na kwona sya kĩsiasa, nũndũ goons ii syĩna connection ya siasa. Kĩsilikalĩnĩ, etha silikalĩ nĩmo meũmatũmĩa, meũmatũmĩa kĩsiasa. Etha andũ ma opposition mena goons syoo imwe meũi nasyo kũndũ. No, meitũmĩa kĩsiasa. Nĩasya tũendee na recreate scenery ya YK 92. Nũndũ YK 92 yaseũvĩtw'e na system ya mbesa na goons. Na nĩasya ala nĩmwĩkalĩte vaa na nĩnĩekĩtwe ndiĩka analysis mũno, naĩtye Mheshimiwa Ruto aumie kĩtuo kyake kya kĩsiasa na mũkonyo wake wa kĩsiasa umĩte vu. Mbeũ yake ya kĩsiasa yaumie YK 92. Na nĩasya ala mwatomete historia, ĩla marehemu Jirongo. Yes. Andũ asu ila mawetetwe onthe, wasya andũ ala maĩ ma YK 92 onthe na historia yoo, ona ila malikaa siasanĩ, maĩ andũ ma violence. Kwoou twĩna mũisyo wa kũsyoka YK 92 ya mwaka wa 1992. Yes. Na tũkathi vu, yĩtha yĩ unfortunate. Asante. Asante. Mheshimiwa Munyaka, ve kĩndũ nĩsĩ wendo. Nĩasya na nethukĩĩsya Kilonzo na ndakĩtalĩ. At least ndakĩtalĩ nũkũneena o syĩndũ syĩna point ũkesethĩa nũkũbehave ta patriotic Kenyan, wene mũisyo ũla wende, lakini Kilonzo nĩasya nĩwaneena syĩndũ nginya andũ aingĩ maĩle na matonya ũtelema na makasanĩw'a kana nĩ Mũkenya wa w'o, nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩtwa goons nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Nĩneew'a ayasya kana Ruto nũkeie kwasya andũ angĩ maina plan, lakini ngũtavye kana andũ ma Kenya nĩmonete asumbĩ. Aingĩ nĩmonie Jomo Kenyatta, angĩ moona Moi, na angĩ moona Kibaki, na angĩ moona Uhuru. Nĩasya nĩwĩsĩ kana mayouth ma Kenya me university, mala maingĩ nĩmaumaalaa maka demonstrate. Ona ĩvinda ya Kenyatta, ya Moi, ya Kibaki na ĩvinda ya Uhuru, nĩwonaa o wana youth maivinga malelũ. Lakini ĩvinda ya Ruto, wana youth, syana nini, Gen Z, o ila syaumalaa ĩvinda ya Moi na Kibaki na Uhuru na Kenyatta, syaumalaa na ikĩta ikiw'a tear gas na isi ona keka nĩ kũkũnwa ona nzoma na isyoka na isoma. Aingĩ maitũ twaseile vau na twa survive, lakini ma Ruto onthe nĩmowaĩtwe. Nĩwaĩle ĩkũlya nĩkĩ asumbĩ ala ma tene ana syana syathi lelũnĩ, nũndũ syana ikandaa o lelũnĩ nĩsyasyũveawa, lakini ũyũ nũkũmina i syana. Na yu apart from kũmina i syana, yu nĩwandivanzie oka ngalĩkonĩ ya goons. In fact, andũ ma Kenya maendee na ĩkũlya ĩ, we mũsumbĩ ũyũ twanyuvie ĩ, na twanyuvie twĩsĩ kana nĩwaendie ICC ĩ, andũ moolĩtwe nĩ kyaũ? Nũndũ mbee ĩmwe nĩwĩsĩ syana syavĩvĩiw'e ĩkanisanĩ ĩtawa Kĩambaa. Yaani wasethĩa character yake nĩ ya kũwana. Na ĩ ya kũwana, yu goons ĩno yendee na advance o theory yake ya kũwana. Yu nĩsakya Kilonzo ayasya atĩ mũndũ ũyũ we nĩ mũndũ wa maendeeo, andũ ala angĩ ti ma maendeeo. Maendeeo nĩ ũvũngũ ũla wĩthawa na Ruto. Mũndũ Ruto lies. Mara ngasi nĩ kuma 25, 2800 yũke 500 nĩyookie. Mara mashini ya kwaka, ya kũua chapati 1 million nĩ kwĩkĩwa, nĩyookie. Mara free internet, kana kũkũna simũ free Kenya yonthe, nĩyookie. Ila 100,000 kilometers sya fiber optic nĩsyookie. Mara nĩwawetete kana tũketha na mindo dams 100 ila nene, mega dams itonya kũproduce electricity. Nũndũ o vala twakwamie kwa stima 3200 megawatts, novo tũĩ kũvika ũmũnthĩ. 15 years ago, nginya ũmũnthĩ noyo. Na we nĩwokĩte na plan nzeo ya 100 big dams. Silanga nene ta Thwake, na ĩngĩ yetawa ĩla yĩna Tana River, ĩ proposed Grand, High Grand Force. Yaĩle kumya stima mwingĩ vyũ. Na ĩngĩ yĩtawa Arror Dam, na ĩngĩ yĩtawa Kimwarer. Isu nĩwawetete katika manifesto. Syonthe nĩ lies. Woka ngalĩkonĩ ya character ya Ruto, wizi wa syĩndũ sya Kenya, assets ila syasũvĩwe nĩ Kenyatta, assets syasũvĩwe nĩ Moi, Kibaki na Uhuru, nĩsyo nũendee na ũta. Kĩndũ kĩtawa Kenya Pipeline nĩtewe. Safaricom, ng'ombe ĩla yĩna yĩia ĩtewe, na ĩtewa andũ ma nza. Vandũ va ũsũvĩa ng'ombe ĩla yĩna ĩia, nĩimantha nzĩa ĩngĩ ya kũfinance kĩndũ kĩu kwĩta infrastructure fund. Yu wesa ĩthĩa syĩndũ ii syake syayonany'a kũu nza, mara kwĩta andũ State House, kũmanenga mbesa, nĩ wizi mtupu. Yaani, ĩla wona andũ ma Kenya mayĩw'a woo nũndũ wa Ruto, nũndũ ona ũng'ei ndeũvitha. Nũndũ andũ meĩtwa State House, makatũmĩa milioni 100 mũthenya ũmwe, angĩ 270 million, angĩ ii mbesa syuma va? Yu vaa kwa goons. Ii vaa kwa goons. Na ndonenge Kalonzo mwana. Ii vaa kwa goons. Mister Murkomen, he really embarrassed himself. Ruto is also embarrassing himself very much. Nĩwĩsĩ kana Gen Z, June, ĩkenda Raila oke kũjoin Ruto, silikalĩ ya collapse ya nginya avuta maminista make onthe. Na yu ĩvindanĩ yĩu, nũndũ nĩwoonie nesa kana nĩwaĩle kũmina ũvoo wa Gen Z. Na Gen Z, by the way, they were not goons. Na nũlilikene savalĩ ya mwiso, ĩkenda methe na demonstration town. Goons nĩsyookie na mĩtĩ, syalika na police, na syavĩtĩla vu City Hall, na syawaivu Sakaja, syamwĩa, "Sisi tunaenda kuprotect city. Tunaenda kuprotect hii watu wanaandamana." Syana isu sinatembeaa na simũ, sinatembeaa na kĩw'ũ, na itembea na kĩvendela kya Kenya. Okay. Na nĩndienda ũmũnĩkĩlĩlya. Yu, ĩla Ruto ũmanyie nesa kana nĩwamanengie kĩndũ kya Gen Zs, na atetheew'a nĩ goons syake in the city. Na nĩwonaa ĩla ũendete anywhere in the city, aendete na ndola, aendete va, aatĩanĩe na goons. Na i goons syendete ivenete andũ. O ĩndĩ, ũ president wendete, aminie savalĩ yake, andũ maendaa mavenetwe onthe. Kwoou, nyie nĩngũseng'a na maikũlya, i goons ii nĩ sya ũna, nĩ syake. Wĩtw'ĩka nĩ syenyu? Yu, eka ngũtavye, ngũnenge example ĩmwe. Nĩwĩsĩ mheshimiwa wa Mũkoloini wĩtawa Kangusha? Yeah, Kangusha. Anaendie Citizen. Ananeenie mũthenya ũmwe e Ilovi, e naku Central. Okay. Asya, andũ ala makakũnĩa Ruto, na tũmanye nesa mekũnĩa Ruto, tũkamosa kĩtanda, ungu wa kĩtanda. Na vai kĩndũ kĩnaumĩla kya kũmosa ungu wa kĩtanda. Lakini nĩwaneena kyu. Ĩndĩ asikalĩ 40, mena ngalĩ mbee wa 20, manaendie Citizen. Mathi mamweteela na akwatwa, akwatwa na atwawa kotinĩ. Kaluma, we mwene, Mheshimiwa Kaluma wa Homa Bay Town, asya andũ asu mokĩte ma Linda Mwananchi, ona hoteli ila meũkoma nĩsiũvĩvw'a. Na nĩsiũvithũkĩwa. Nĩsianangwa na sikwata, na nĩwamawarn, mooka vu vai mũndũ wĩsyoka e thayũ. Kwoou Kaluma ũmũnthĩ nĩ free. Ndanakwatwa. Gladys Wanga anenganie maloli meta mavia lelũnĩ, ikenda masiĩĩe andũ maikathi. But you have evidence, eh? Yeah, but it is there all over. Maloli ma county nĩmo manaiya, manetaa mavia. Kwenda round yu masiĩĩte barricade Homa Bay. Wathithya, Osotsi, Mheshimiwa Osotsi. Senator. Nĩwavithũkĩiwe Kisumu. Nĩwavithũkĩiwe Kisumu. Na onthe ala mekwatĩkĩwa nĩ meva, nĩ ma opposition. Ĩndĩ, ala ma opposition, ĩndĩ mewata, ĩndĩ nĩ mwana wa kwasa mindo Orengo, keka ekuĩte mbanga. Na ũla ũngĩ ũkwĩtwa nĩ Babu Owino, kana nĩ mekuĩte mbanga. Eka ngũtavye, ĩndĩ nĩsĩ Ruto, mũndũ wa opposition aketha na katumi kanini ka ũkwatwa, aĩle ũkwatwa immediately. Ĩno nonie Kangusha kanua. Kwoou kĩla Ruto endee na ũkũna, ena Murkomen, nĩ siasa. Okay. Na nĩ siasa sya survival. Na mamanye nesa andũ ma Kenya ti atumanu. Wasya manoete. Na nĩtũnoete, by the way. Nĩtũnoete nũndũ i goons, wĩsĩ Ruto aendee na ũya nthĩ ĩthele vyũ. Okay. Na goons siendee na, nũnewie maitavw'a nĩ Riggy G, meewa, nĩmũtuma andũ mĩndo tourists itoka Kenya. Nũndũ andũ no mene. Wĩsĩ global village. Kenya nĩ no part of the global village. Andũ ma ndunia tourists nĩ syene kĩla kĩendee. Okay. Ĩĩ. Kilonzo, ona nasisya, yes, katika, ona nasisya asyaĩĩsya ala maendee na ũtũma SMS. Andũ aingĩ maendee na kũ castigate nũndũ oneni ũla waumya vau ĩtina. Nĩ ndisoma o SMS, vaa ndinamba ũvika kũsoma. But andũ aingĩ nĩmaendee na kũtũla mũtĩ. Kilonzo, can you, Nĩketha nĩmambĩthukĩĩsye. Kidogo, yes, no, ndisi ũndũ waneena no withdraw kana ũngama na ũneeni ũsu waneena. Nũndũ wĩasya ngunzi nĩ sya serikali, nĩ sya opposition. But ala meũtembea na nzũma me na polisi, no opposition, Kilonzo. Erastus. Asyaĩĩsya mena woo mũno na nenda ũngwatye nesa, na nenda mambĩthukĩĩsye, of course, nanena intentionally nĩsĩ kĩla nanena. Na nĩneenaa syĩndũ ii nĩsĩ ũndũ mo react. Number one, nĩnĩkalĩte vaa na ngasya andũ taa nĩmo makũaa syana sitũ. Ata? Katiba kaitũ ke vaa, na ũla ũtakwata hard copy ke online, no wĩkĩe Constitution of Kenya, wakaumya soft copy wamesoma. Katiba kaa vai vandũ kakũnengete mwanya wa ũkĩlĩle wĩonĩ, ũvalũkye wĩo wa parliament ũlike nthĩnĩ. Kilonzo kidogo. Ve kĩmwana kyalikile nthĩnĩ, o vatiti, o vatiti. Nĩ goons, eh? Twĩneenea goons. Goons, yu tũkwona the same. O vatiti. Mavanga, katiba kanenganĩte mwanya va andũ matembea nzũma na mavanga. Amba ũmbĩthukĩĩsye o vatiti, Erastus. Na nenda mũndũ ũla ũtwĩloelete no twĩthukĩĩsye, ambĩthukĩĩsye nesa kaa. Nĩneenete vaa more than enough times kana mũndũ aneena ũũ Mheshimiwa Mũnyaka waneena, nĩwe ũkũaa Gen Z. Nakũnenge mfano na kũkima ũkũta wa parliament na kũlika nthĩnĩ. That is goonism. Kĩmwana kĩmwe mwakyonie vu, kyendie mbika kũya kwa speaker. Na kĩnesie kwĩyumĩlya after some years na kyakwatwa. Nĩmũnonie kyatwawa kotini. Opposition ĩĩ yonthe na malawyers moo manendie vu. Babu Owino alidĩte. Babu Owino nĩ MP, nĩesĩ, for you to come to parliament, you know the procedures. Wanene kũbukiwa, watia kĩvandĩ ngeitinĩ, ũkekĩwa ta ngingo, alafu ũkesa kũlikwa ku nĩ security, waĩ kwona mũndũ ũla ũkwona, okay, wamina shughuli syaku ũkaumala. Point yĩ va? Point yĩ vano. System ĩla matũmĩie kũlika parliament ndĩ katika katiba kaa. Okay. Ti sawa? Right. Na yu twekala vaa na mheshimiwa ta Mũnyaka enda kwonethya young people, that is the way to go. Ketha wĩna thĩna na serikali, kyũthi ũvũĩte kĩla kĩndũ wakitya, vĩvya ũkũta wa serikali kana mũvĩvye parliament, mumala nza tũkamũtetea. Katiba ku kaineenete syĩndũ sya mũthemba ũũ. In the event, parliament nĩ protected kidogo. In the event, mũndũ ũsu athĩwe kĩsasi vaya nzĩnĩ, akwasya nĩ serikali kũmũaa. Ndesĩ kana mũndũ ũla Ndisi nĩkũkwenda dwell on parliament mũno ĩvinda. Nenda dwell vu nĩkĩ? Kidogo. Nenda dwell vu nĩ? No the same. Erastus. Nenda tũke Boniface Mwangi oaiwe parliament. Erastus. Nenda tũke mĩkutanonĩ. What is a, kĩla kĩendee kwao? Number one, Rex Masai oaiwe parliament. Erastus. Na nenda ketha ve Gen Z ũkũmbĩthukĩĩsya kana mũsyai ũkũmbĩthukĩĩsya, natavye mwanake. Katiba ka Article 37 nĩkanenganĩte mwanya wa kũthi katika streets. But still kena limits. Your right stops where mine begin. Sure. Katiba kaa kayaĩtye kana ai nũndũ Mũnyaka na akina ndakĩtalĩ vaa metalĩnĩ vaa Masakũ suo makwandamana, Kilonzo ndavika vaa kwaku. Kayalaĩte kĩu. Mũnyaka maana nũkũna syĩndũ vaa, syo vaa soko, na ngũlĩkwa nakwa nũke vaa ketha nani nĩ kũka vaa. Serikali nĩĩthĩte yovetwe moko nĩ goonism na opposition. Na menda kũmachokoza ĩla design ya ũchokoze mũndũ nĩ kana akũkũne wĩvalũkye ũtw'ĩke nĩwakw'a. Nĩ kwate none. Serikali ndĩna uwezo wa ũsese ya Kenya. Serikali ĩkũ fixiwa through goonism. Kana andũ aa mathi, nĩwonie kĩndũ kyu kyekĩkie. Eka nĩtũmĩa kĩĩ kya parliament, no nĩ special. It was all goonism. Vai mũndũ ũtonya ũndavya vaa na vai mũndũ ũtonya kũelesya vaa anywhere kana no mũthi parliament through the fence. Mwavalũkya wĩo, na mwavũthĩthya mbika asikalĩ. That is goonism. Na mwĩlika nzĩnĩ na mbadala mwĩkale nzĩ mwĩtĩwe andũ. Mũkwosa TV tai mwĩvĩndũa mwĩlekany'a simitinĩ. That is goonism. Lakini opposition yonthe vai mũndũ waumala kũtetea kĩu. Meaning, nĩmesĩ andũ aa nĩmo matũmĩte. Nduka ila syonthe syakimiwe vaya CBD, mayaineenea. Kwĩ andũ matwĩsũo mayatũnga nduka syoo vaya CBD Erastus, syakũniwe nĩ goonism. Na andũ aa mayaineenea. Nĩyo kĩtumi wonie yavika vandũ nũndũ serikali nĩwonie supermarket yĩ vandũ vaa ethĩwa Afya Center. Yĩendie yalika nĩ goons na andũ makua kĩla kĩndũ maumalĩtye. Ti sawa? Na ethĩa nayo serikali saa isu ĩsyokie parliament kũsũĩa kwĩkavĩw'e nũndũ andũ nĩmalikile parliament. Wethĩa ku nĩkwatwĩa kũte na asikalĩ. Kyokonĩ, nũndũ mavikie vandũ ethĩa meka maandamano. Kilonzo, ndienda ũyelesye mũno isi. Ovatiti, ovatiti, ovatiti Erastus. Nũndũ nĩ important. Isu nĩsyo tũneeneaa su. Nenda ngwelesye, nenda ngwelesye nĩkĩ mwonie andũ angĩ makosa lũngũ. Yavikie vandũ ĩla andũ monie twĩna shortage ya asikalĩ kũsecure CBD. Nĩyo wonie andũ makoswa. No, ti serikali, ti serikali. Yaĩ community business. Ĩthukĩsye, community business, kũu matembea na polisi ma serikali. Mayatembea na polisi. Ĩthukĩsye. No wambo mbĩthukĩsya. Kilonzo. No wambo mbĩthukĩsya, Erastus. Nwĩsĩ ndienda wĩkengana. Ndiamboke, ĩthukĩsye, Erastus. Ĩthukĩsye. Goons. Erastus. Ĩthukĩsye. Mbaĩtĩkĩla, mbaĩtĩkĩla kana nĩmatembea. Nenda wambo mbĩthukĩsye, Erastus. Nĩngwĩthukĩĩsye. Nye nĩ ovisi wakwa wĩ CBD. So, I'm explaining this from a point of information. na I'm a witness of what I'm talking about. Ovisi wakwa vala wĩ, vena nduka itatũ itavingũa suo. One is KFC. Ketha ve mũndũ wĩsĩ City Hall, nathi KFC ya City Hall. Ona twĩsĩ o ndĩavingũa. Next there, vena a barber shop ya kwanisye no andũ aa motetewa nĩ opposition na mathi vyũ. Na mwene ndaĩsa ũvingũa, na nduka ingĩ sya ngũa vu na syĩndũ mbingĩ. So, kĩla ngũtavya nĩ kĩndũ nĩsĩ. Kĩla kyavikie vandũ ethĩa asikalĩ methĩa me overpowered by these Gen Zs. Business community yosie step ya kũlinda nduka syoo. Nĩyo kĩtumi wonaa ona longo isu makwata kĩla mũndũ aũngamaa ndukanĩ kwake. Na ũkwĩkĩwa ribbon. Ũkwĩkĩwa ribbon nĩ kana wĩthĩe nĩ mwe separate from other goons. Na maitembea. Andũ asu, sio sie clips isu, wĩkĩte mũndũ nĩwĩkĩtwe ribbon ya kwonania kana ithuĩ twĩko protect our businesses. Na mayatembea, meka, mekata. Na anyway, the point is, Munyaka, it's good to read the history. O kwĩthĩa twĩneka kwananga andũ syongo. Nũndũ syĩndũ isu waneena nakwĩa kĩndũ kĩmwe, ketha wĩ mũsyai wĩthukĩĩsye, na nĩwĩthukĩĩsye wasya wa Munyaka, ekenga mwana aku ũnĩ athi alike pandũ ta parliament, kana onange nduka ya mũndũ, na mũndũ ũsu umale scot free. Okay. Ruto ĩla waisye, mũndũ ũla ũkũvunzya nduka ya mũndũ. That is the goonism you are talking about. Na nĩyo twetete debate ya suo, Ovatiti. Aisye mũndũ ũla, Ovatiti Erastus. Ruto no aĩte na mũnuko wake. Ona tume kwa Murkomen. Ruto no wetete na mũnuko wake akasye, mũndũ ũla ũkwananga nduka ya mũndũ, na mũndũ ũla ũkũya mali ya mũndũ, nathwe kĩsasi va kũ. Atwawe sivitalĩ, angĩswe kotini. Katiba inasema hivyo hii. Inasemaje? Mũndũ athwe kũ? No. Mũsikalĩ, Erastus, mũsikalĩ. Wasya katiba yasya ata? Ĩthukĩĩsye. Mũsikalĩ, katiba kaa kanene ya rule of law, and that is rule of law. Mũndũ ũla ũkũkwatwa kwĩka naĩ natwawe kotini. Ruto nĩwasya mũndũ ũsu, natwawe ũka, atwawe kyaũ? Kotini. Lakini katiba kaĩtye ndakathwe, athwe kũ? Now we come back to the police. Ovatiti Erastus. Ovatiti Erastus. Nende nominia, nende nominia Erastus. Nende nominia. Erastus, Erastus. Ĩthukĩĩsye. Ĩthukĩĩsye. Erastus, Erastus. Erastus. Ovatiti, Ovatiti Munyaka. Mheshimiwa. Mheshimiwa Ovatiti. Mheshimiwa, for 1 minute. 1 minute. Mũndũ ũla ũnzyaĩĩsye nĩesĩ kana nĩ kalamu, na nĩesĩ kalamu wĩa wakwa nĩ kũandĩka. Ĩla ũkona mũsikalĩ akuĩte ĩvuti kwa kyongo kyaku na ũte mũsomu, wanwe nũmanya ĩvuti nĩ ya wĩa mwaũ. Mũsikalĩ ndakuĩte ĩvuti nĩ kana wakosea, athi okota badala ya kũkatha, ane nũkwatha. And that is the rule. Na twĩsombanisya syĩndũ isu na Munyaka nĩwĩsĩ, onake oyu vaa tũneena, ena personal security yake. Ĩvuti isu ndakuĩte na mũsitwa suo athi okota, inya nene kwatha, right? Number two, Munyaka, nenda Munyaka ambe kumya mindset ĩno ya kwenda kwonethya Kenya Ruto nĩwe waĩte andũ. Munyaka twĩ suo, ona Ruto alekwa asumbĩke myaka 10, andũ ala mowaĩtwe nĩ Uhuru ndamavikĩa. Asumbĩke myaka 400. Discussion for another day. Up to now, Ovatiti, up to now, andũ ala mowaĩtwe silikalĩnĩ ya Ruto, ona nĩ ta 1% ya ala Order, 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 Kilonzo, order. No nginya twĩw'ane. Wawĩsĩ mbesa isi ya Ruto kĩsisi na thĩna mwaũ? Mbesa isi ya Ruto ingĩ yona. Nĩngwasya maingĩ. Yaani, andũ ame maite mbesa sya Ruto, ũkeseta make. Ino isi thĩna no si kwasya ũvoo wa mbesa, ũvoo wa mbesa, wa mbesa. Saa ila tũnena syĩndũ serious. Ona nginya ũkeseta reasoning ya kawaida. Eka nĩsũngĩe ndĩ. Kilonzo, tafadhali, amba ũngamĩlya vu. Munyaka ya, nenda kwamba ũnenga Muinde mwanya. Eka nĩsũngĩe nũndũ nĩwanena syĩndũ syakwa mũno. Muinde. Nĩasya Kilonzo, nĩ shame katika community itũ. Namba ĩmwe, kũmanya kana Akamba mavika 20 nĩmawaiwe nĩ Ruto ĩvinda yĩĩ ya Gen Z. Twanzie na Rex Masai, Erickson Mutisya, na angĩ aingĩ. Na onthe actually nĩ mavangelani. Na kamwe nĩ ka graduate, na kala kangĩ nĩ ka university student. Maitonya etha me goons. Nũndũ syana ii sya, ĩndĩ naweta syaendete na kĩvendela, sikaenda na simũ, na kĩw'ũ kya ũvosya tear gas. Na andũ ala goons mokie kũĩwa mbesa, ikenda maende makasiĩĩe Gen Z ika present their petition. Nĩ ala mavĩtĩile vaa City Hall. Na manzĩwa nĩ Mheshimiwa Sakaja. Na ĩndĩ silikalĩ yamanya, oh, kumbe no tũtũmĩe mwananchi goon, ikenda wĩsĩthya nĩwasiĩa syana ila sya kawaida kwĩka ata, kwenda demonstration. Na imaendee yu na mavika, manzĩa kũĩwa. Ĩndĩ ũweta about, wosa goon ũmũnthĩ nũimwĩva, Muinde, Doctor Muinde nĩwa. Yeah, no. Ũimwĩva na ũnĩ wĩa wĩthela nũkũmantha wĩa wake waĩendelesya vau mbee. Kĩndũ kĩla kĩendee yu ndatĩkanĩ ũ, Nĩ nĩ maturing, yaani nĩ kwĩana kwa goons ila syoosiwe na Sakaja na Gaucho, kĩla nĩwĩsĩ Gaucho, ũla wa Nairobi. Nĩmwĩsĩ. Na nũnanyuviwe nũndũ wa kwĩtha aitongoesya goons, nũnanyuviwe kwĩtha e memba wa board ya nyaũ? Mama Lucy. Mama Lucy. Nĩkenda ariwadiwe. Yu goons isu nĩ separate na Gen Z. Gen Z sya syana sitũ. Okay. Na isu nĩsyo siendete syandivanziĩte na syoneka, oh, kaine itũmĩke kĩsiasa, tũsiĩe opposition. Nĩkyo nĩ kĩtumi tũkwona. Kũu nĩkyo kĩtumi ũyona, okay, keka Riggy G nũkwenda ũsiĩwa, ũkona goons isu, andũ ma silikalĩ mayosa maenda makasiĩe. Asante. Yu Othaya Church, ĩla ya Witima, nĩwoonie nesa asikalĩ mokĩte me uniform, na goons sikwete mavuti na ingĩ tear gas, ikathaa ngalĩ. Na masyĩtwa moo, in fact, the following week, nĩtwaendie ta United Opposition, Martha Karua, Mũturi, twathi Kalonzo, na twathi na Eugene Wamalwa kwa IG. Twathi twekala nthĩ na Kanja, twamũtavya nesa Witima nĩtwa mindo Riggy G nĩwatakiwe, na atakiwe na andũ aa 12. Okay. Na ivisa syaumwa, na aonw'a. Na polisi nĩyeekie investigation. Na faili yaminwa nĩ ũu ya Riggy G iweta. Faili yaminwa matwae kotini. Lakini Murkomen asya andũ asu maikakwatwa. Vai kĩndũ kyesaĩwa. Vai kĩndũ kyaĩsa kwĩkwa. Okay. Kwoou ũmũnthĩ, nye nĩna ũtavya keka. Goons nĩ sya mindo opposition. Opposition. Yo opposition yonthe ĩla yakwatiwe. Matindaa maĩtye meũkwata Riggy G, lakini mamanthie, ĩndĩ mamũkwata maaiwa. Matindaa maimantha Kalonzo, lakini mwisho mindo Ruto, tela ũkie vayeyo. Wĩsethĩa wĩa wake nĩ kwasya, Kalonzo ana akili. Matindaa maiweta Matiang'i. Lakini ũyĩsethĩa, vai kĩndũ kĩngĩ matonya mwilĩĩla, ũndũ matonya mũkwata. Mwĩkĩa mbĩnĩ. Yu mũndũ ũla maneetelile aneena kĩndũ loose vanini nĩ Kangusha. Asya, Mũkũyũ ũla ũkakũnĩa Ruto, tũkamwosa ungu wa kĩtanda. Ũsu ona ndanekoma, anakwatiwe ta Al-Shabaab, ĩndĩ ĩkwatawa. Thank you. Mwinde. Nĩasya, twĩsa kwĩkala vaa tũkatetea nguni syoo. Sure. Ona kũlya ata. Ala masapoti ya silikalĩ, masapoti silikalĩ. Ala ma opposition, methe opposition. Lakini twĩsa kwĩkala nthĩ vaa, twĩkala ta tu, kwa Kĩsũngũ tũmĩtaa kũ rationalize. Tumia kwa goons. Na ĩnanengane historia. Nĩsya Kilonzo nĩwakwata katiba kau. Katiba kau waenda preamble nĩ ka kũtetea rights sya andũ ma Kenya. Na katiba kau ti ka silikalĩ ĩla yĩvo, nĩ ka andũ ma Kenya. Nĩvo kaĩtye we the people. Nesa syu maandĩko ala me katibanĩ kau. Lakini ĩla tũkũkĩlya katiba kaa, tũsome historia ya nthĩ ĩno yitũ. Na ĩla tũũneenea protest sya Gen Z, twĩthe twĩ careful ũndũ tũũineenea. Nũndũ katiba kaa kasyaiwe na nthakame ya andũ ma Kenya. Na kuma one party rule tũke multi party na tũke second liberation, nĩ kenda katiba koke kũvĩtĩthw'a na post election violence ya 2007. Yes, yes. History ĩno tũikamĩkyetheka. Nũndũ history ĩno ya creatiwe kana yaseũviw'e nĩ syĩndũ ii tũendee na kwona. Nĩasya ala mesi, na ala maatĩĩe siasa sya 2007, nĩ kenda kũke kũawa andũ mbee wa 1000 katika post election violence. Syĩndũ syambĩĩsye ũkwĩkany'a ũndũ ta ithi. Twene tu, na kũendee. Yu ngwasya twĩthe twĩ careful mũno. Minister ũla wĩ kĩvĩlanĩ, kana silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ, na minister ũla wĩ kĩvĩlanĩ, na mũnene wa polisi me vu ti kwondũ wa kũtetea ũpande ũmwe wa ananchi kana wa silikalĩ. Me vu kwondũ wa mwene nthĩ wa kawaida. Yes. Na mũsimamo waku wa siasa wowote ndwaĩlĩte kũtw'ĩkĩthya criminal. Kwoou vai nzĩa ona ĩmwe minister wĩkalaa ta kũneena kana andũ ma opposition maenda kwĩka mũkutano maĩlĩte ũnewa security nĩ polisi. Na mĩao yĩvo na katiba kaa no kawetete kana ĩla mwamina kũmanya, nũndũ yu, kwĩanana na ũneeni wake, nũneesĩ kana nĩmekũi Kisumu, Homa Bay. Kwoou minister nũneesĩ kyu. Yeah. Na esĩ andũ aa ma Kenya nĩmekũi kũkomanĩa Kisumu. Ndaĩlĩte kwosa ĩla kwa Kĩsũngũ twasyaa partisan stand. Yu nĩ partisan. Nũndũ yu anatũmĩie walany'o wa kĩsiasa nĩ kenda kũete chaos Homa Bay. Na etha nũneesĩ kwĩ goons. Nũndũ asya, ketha mũtaviwe kwĩ goons. I goons iwe alile ũkwata nĩkĩ? Alile makwata nĩkĩ? Ketha nĩ wĩsĩ. Akasiĩĩa ithoko. Ĩĩ, ona ethĩa manaetie ithoko, kuma mamina ithoko yu kyumwa kĩĩ kyu kya kelĩ. Andũ ala maetie ithoko isu mayakwatwa. Kwĩ amwe makwatiwe mo. Mayakwatwa nĩkĩ? Na kwĩna nini, prosecution. Nĩasya issue ĩno ya, na Kilonzo no waweta. Ĩla mũsumbĩ wasya makwatwe, twĩona action serious. Nũndũ president aneenaa ena ũkũmũ mũno. Ĩĩ, lakini ndeto isu iatĩanĩawa nasyo. Kwĩana ũndũ waineena. Nĩkĩ? Asu makũtwetha tũkwĩtha tũyĩkũlya. Lakini nĩasya, tũkolwe nĩ history ya Kenya, na tũikolwe nũndũ syĩndũ ila ietete mathĩna maingĩ Kenya vyũ. Mala maingĩ twaendee ĩvindanĩ ya siasa, kwĩ ila syĩtawa syĩndũ isu sya vigilante, nĩsyendete kumĩla mũno. Na ũndũ yu syumĩla mũno na ngunzi na syumĩlĩla ngalĩko ya ũkethĩa ita syĩ na ũhusiano na silikalĩ. Na ĩvo ngwasya ĩimũ yĩĩ tũkwete kũĩthya, nĩyũkaa yĩkeana history yonthe, na ĩvo nasya history yonthe vyũ. Yaĩtye, ĩla mwaminia kũtũmĩa goons kwa kĩsiasa, mwĩthasya ĩimũ yĩkambĩsya ũmũya siasa syathela. Nũndũ siasa, ĩla kula syũka kũkũnwa, kwĩtha wĩa woo. Lakini andũ asu maina nzĩa ya ũsyoka katika community, makambĩĩa wĩa woo, nũndũ mavundĩiw'e. Okay. Kũisa. Na nĩkyo tũkwona yu mayambĩsya kumĩla lelũ. Ĩĩ. Makaũngamya ngalĩ, mũndũ aendete o shughuli syake. Ona matongamĩwe nĩ mũteti ona wĩva, ĩĩ, meoka. Meoka. Nĩasya ve ripoti ĩnaumĩlĩtw'e nĩ Kofi Annan, nĩ foundation ya Kofi Annan. Ĩĩ, wĩmĩnĩe. Nĩmanekĩte analysis. Na Kilonzo no need kũsoma ripoti ĩsu, nũndũ maisye mũisyo wa kũlika katika ĩla election violence, kana post election violence. Manekie survey manasya nĩ 84 katono kwa ĩmwe kwa 100. Nũndũ wa syĩndũ ii iendee. Kuma sisya ũndũ timu ii ngunzi ii, ũndũ ikĩomobilaisiwa na ũndũ meũsapotiwa nĩ silikalĩ, nĩmaisye kana 84 katono kwa ĩmwe, katono ĩmwe kwa 100. Nĩyo probability kana nĩyo chance kya kana nĩkũtonya kwĩthĩwa na post election violence. Na ĩsu nĩ rate nene mũno. Nũndũ yu kwasya foundation ya Kofi Annan. Kofi Annan nĩwe waũkie kũ midwife, kana wookie kumya uhusiano wa na kũũngamya kaũ ũla twaĩ naw'o 2007. 2007. Kwoou foundation yake nĩ na history nene vaa Kenya, na foundation isu nĩsyĩthĩawa na intelligence mbingĩ mũno. Ĩla meũnengane report, asu ti andũ me mũlengonĩ ya silikalĩ kana me mũlengonĩ wa opposition. Ũsu nĩ andũ ala twasyaa nĩ neutral. Ũu enengane kwĩanana na report syake na intelligence yake ĩla me nayo. Asante. Na tũikekĩe andũ maitũ mũisyonĩ nũndũ wa kĩsiasa. Thank you. Ũu no ũseo tu Kilonzo no ineena vaa. Ĩno nĩ national radio. Ĩno nĩ national radio. Sure. No nginya ũkethĩa no wathima ndeto ila ũkũweta. Ona etha nũũtetea silikalĩ. Nĩtwĩsĩ nũndũ ti your interest. Aya. Lakini ona etha nũũtetea silikalĩ, thima ndeto ila ũneena vaa. Asante. Aya, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, kidogo. Nĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, Mũtongoi TV, nĩ saa 5:07, na Kilonzo na Mũnyaka, kĩla mũendo weta nĩ mwamba umĩsya vaini, nũndũ nĩenda twamba ũkwania nthĩ tafadhali, nũndũ twĩtinda vau na masaa nĩmeũthelela vo. Kũu kwa ndaĩa, kidogo tu, mũsyaĩĩsya, ethĩwa wĩna ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa maũndũ ala tũendee na ũneenanĩsya, we woni waku nĩ wĩva? Tũma. Nũndũ woni wa kĩla mũndũ nĩtũnengete ndaĩa, nĩwethukĩĩsye atongoi, naku nĩngwenda umye mawoni maku ĩũlũ wa syĩko ii sya mbũlĩli, maũndũ aa onthe maendee, tũma ũtũmani kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ĩndĩ watũma vau ambĩa na Ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Maũtũmani maku nĩmene, nĩngwĩtha ndĩmasoma ĩvinda ĩte yĩasa. Ndanamba ũsyokethya kwenyu nĩenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wĩ vano. Tafadhali. Nĩasya. Nĩ ndatĩka ĩmwe. No ĩmwe, no ĩmwe. Tafadhali. Nyie nenda respond kĩla President Ruto wĩkie. Ĩyoo nĩwũkie kũ Machakos. Ena kyathĩ. Aiye, aiye, lakini nĩkyaneenwa already nĩ Kilonzo. Tũkaminĩa nakyo. Nĩkenda twĩsominĩa vau ĩtina. Yes, yes, okay. Note down, note down tafadhali. Nĩkenda wĩse ĩthĩa nĩkĩ twĩsa ĩthĩa twĩneena kĩu. Kũu nenda twambe kũendeesya ũneenany'a witũ ĩũlũ wa maũndũ aa meũkonĩa mbũlĩli. Kũu kwa oyu, Director Kelvin, nenda ũtũnengeleelye ũneeni wa Mwandu Martha Karua, ũla nĩ mũtongoi wa kyama kya PLP, na vamwe na mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ, Kĩmani Ichung'wa, maineenea ĩũlũ wa mbũlĩli na koti mũnene wa ICC, vala Karua aisoma statement ya opposition onthe, United Opposition, ũkwendekethya wĩsĩthĩa koti mũnene wa nthĩ yonthe, ICC, nĩwoka vaa Kenya na kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa maũndũ meũkonya mbũli. Nao silikalĩ, atongoi amwe ma silikalĩ measya ICC ĩkatĩĩa ĩkũka ũkai nĩ kenda aa ma opposition measya kana mbũli nĩ sya silikalĩ, mbũli nĩ syoo, na kwoou nĩmwaĩle ũka ICC mũkeka ũkunĩkĩli. Nenda twĩthukĩĩsye ũneeni wa atongoi asu elĩ nĩ kenda tũsyokethye tũendee na kĩlungu. The government must explain how organized groups of armed civilians can repeatedly mobilize, move openly, attack political leaders, journalists, citizens, and even police officers. We call upon the Office of the Prosecutor of the International Criminal Court, ICC, to closely monitor developments in Kenya and to undertake a preliminary assessment of whether credible information exists warranting examination under the Rome Statute. Martha Karua anasoma statement ameandikiwa. The government must explain how organized groups of armed civilians can repeatedly mobilize, move openly, attack political leaders, journalists, citizens, and even police officers. We call upon the Office of the Prosecutor of the International Criminal Court, ICC, to closely monitor developments in Kenya and to undertake a preliminary assessment of whether credible information exists warranting examination under the Rome Statute. Martha Karua anasoma statement ameandikiwa. Mwenye amesimama nyuma yake ni James Orengo. James Orengo ndiye anabeba wahuni, wamebeba mapanga vile mliona Homa Bay. I want to join them in welcoming ICC to come and investigate that matter of goonism. Because you are planning goonism, then you point fingers at others. Aya, nĩwethukĩĩsya atongoi asu, Mheshimiwa Munyaka. On that. ICC, nũndũ, okay, nũlikana post election violence ya 2008, nĩw'o ICC andũ aingĩ mambĩĩa ũmanya ngewa ya ICC na ĩtwĩsĩ ũndũ kwaendie. Yu ĩvinda nĩ ĩno ICC mathokw'e Kenya, kana twĩ o tene kwĩsa ũthokya ICC kũka kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa mbũli? Silikalĩ nĩ ĩmwe no continue. Nĩasya ĩvinda yu kwaĩ kaũ Kenya nĩw'o nalikile mbunge. 2007, 2008. Na twĩ mbunge, nĩkwatya nĩwĩsĩ ĩla ripoti ya Justice Waki, ĩla yaumĩlilye andũ ala thanthatũ maĩ na problem ĩla nene katika violence ya post election. Na nĩkwatya debate nyingĩ nĩyaendee vu parliament, nyingĩ mũno vyũ. Wesa ĩthĩa andũ measya, twitonya kũsilĩla kĩndũ kyu Kenya, tweke kĩndũ ya ICC. Na andũ ala ma ngalĩko ĩsu ya William Ruto mokita vyũ maĩtye, "Twende, twende hiyo ICC itashika watu wengine." Ĩndĩ wĩw'a yu maendee na ũneena mayasya atĩ hiyo ICC twende yũka ũkwata andũ ma opposition. Ti kĩndũ new kwitũ, Ruto andũ make maasya ũu. Ĩno script. Ĩno script ya kwenda kwĩ defend. Tyo wĩsĩ o ngitĩ yĩikũma, yĩsĩ nĩyo yĩikosa, no ĩkũmaa ĩkenda wĩsa ĩthĩa no yaumĩlya wasya. Nũndũ yu Kĩmani kĩla ũkũneena kwasya, ICC ĩtanamba ũvika na ĩmwe silikalĩ, keka opposition nĩmo nĩ nguni, meleamba ũkwata ĩ opposition ĩngĩ. Keka nĩmo, na nĩmo silikalĩ. In fact, keka ĩvatomeka, lakini ambunge maitũ, mo nĩmaothooiwe, wesa ĩthĩa mo no spanner boys. Vai kĩndũ makũnaa, mayĩsilasya, maikata, makĩta ũtethyo mĩao, matesilĩtye. Nũndũ ũmũnthĩ, mĩkanĩlye ĩla, ũneeni ũla Murkomen waneena, ũnĩ kwaĩle ĩla motion ya ũmũveta kĩvĩlanĩ straight away, lakini nũndũ andũ onthe nĩmaũiwe nĩ Ruto, mbunge wĩkwatyo wa wananchi, tipo yĩ mbunge. Nĩkyo kĩtumi wonie ona ĩvinda ya finance bill, wananchi mbunge ĩthi ĩikũna kula ĩkaumĩsya wene nthĩ. Kũvika ũmũnthĩ andũ ma Kenya mena thĩna mwingĩ vyũ nũndũ wa kula isu syũkũnwa na andũ ma mbunge. Okay. Yu, kwoou ĩla makeie weta kana atĩ ICC yũke. You know, ithyĩ nĩtwenda yũke. Nũndũ ĩla ĩkũka, nĩmeũkwatwa. Lakini ĩno no scarecrow. Ĩkenda wĩsa ĩthĩa nĩmonania opposition me play politics kwa ene nthĩ. Mkoneni ona mo mayũkĩa, lakini ukweli wa mambo, ICC ĩkoka, mbee ĩmwe yamba kũkilya chapter kya Ruto, e mũtwa ICC. Na witness ikũawa ikathela vyũ, ũkesethĩa ĩkwani yake ya collapse. By the way, ĩya nzĩa nzĩno, ĩkwani yake yaĩle kũka ta step two. Nũndũ nĩwatwaiwe ICC na alĩkw'a nũndũ wa lack of nya witnesses. Na nyingĩ syakĩtie kũkw'a. Kwoou, kĩndũ kĩla kĩũtuma matelema mũno vyũ nĩ ICC. Nũndũ ĩla ĩkũka, yũkelilye Gen Z ĩndĩ syowaiwe. Yũkelilye goons ĩndĩ siendee na ũtũmĩka. Ĩkenda wesethĩa sya displace andũ na nĩsyowaa andũ. Na syaũsia political, nyau, political programs sya ũpinzani. Sya ũpinzani. Ĩĩ. Thank you. Mũnyaka watũmĩa ndatĩka 4 nesa vyũ. Na nĩ mũvea. Nĩthima ndatĩka. Kilonzo ndatĩka 4. Thima syakwa ndũkandile. 4. Set. Nĩwew'a ũneeni ngewa ya ICC. Nĩwew'a ũneeni wa Karua na wa Kimani. Karua na Erastus. Ketha ve mũndũ Kenya ũte na moral authority ya kũneenea ũvoo wa ICC nĩ mũndũ wetwa Martha Karua. 07. Na nyie nĩũsĩ nye nendaa kwambĩĩa step one, vala syĩndũ syambĩĩa ũthũkĩla. 07 nĩketha ti timu ya Karua na Kibaki kũng'ea kura na kũ-announce Kibaki ũtukũ past 6 kĩvindunĩ ta mũsumbĩ wa Kenya. Vai mũndũ ona ũmwe wĩthĩawa akw'a Kenya. Kana nĩsyokele. 07 nĩketha ti Martha Karua na timu yake na Kibaki kũya kura sya Raila. Vai mũndũ ona ũmwe wĩthĩawa akw'a Kenya. Number two, ĩkethĩa Gen Z tu 2024 syosie mwanya wa kũsoma finance bill. Kwĩsomea, ti kũsomewa na andũ ta ama kwĩkĩa propaganda. Vai mũndũ wĩthĩa aĩ streetinĩ 2024, na vai mũndũ wĩthĩa aasya thayũ. Vu nĩvo nendaa twambĩĩe. Na nĩkyo kĩtumi wonaa nekala vaano, ala monthe mambĩthukĩĩsye kuma ĩla twambĩĩe kĩvĩndĩ kĩĩ, nĩthĩaa very clear kana Gen Z matũlilw'e vaaya ĩũlũ KICC, na manengwe option itatũ sya kũthea kũka vanzĩ. Ndatĩka 2. Ĩĩ. Mewa no ũtũmĩe stairs na wĩvika ground. No ũtũmĩe nini, lift na wavika nzĩ. Na no wĩĩkye bado wavika nzĩ. Gen Z ma decide kwĩyĩkya. Nĩmatavasya nĩ kana nĩmavingũa akili. Eka ũsomewa syĩndũ ii na andũ aa makuĩte propaganda. Take time. Nũnonie finance bill ya this year, ũndũ ĩnatwaĩtwe na propaganda singĩvĩte. Na nũndũ Gen Z ve kana nĩmatavasya. Kilonzo. Na nĩthĩa mwalimũ ũvatiti. Nocio tũneenea. Yes. Nĩmatavasya ve kaindo katũsumbuaa ta mũika, ketawa intellectual illiteracy. Twĩ masomu, no twĩke syĩndũ, lakini nĩtwemawa nĩ kũthi deeper, kũanalyze syĩndũ na kũsielewa na kũiprocess. Na tũkwĩkĩa andũ aa ma siasa kũtwetee syĩndũ isu. Na matũtũma katika streets tũomea, metũtia mataanĩ na tũkwasya mathayũ for no reason. So, andũ aa monthe tũkwasya moiwe nĩ 2020, na nĩnĩmenengejete mũno Gen Z mũika. Ĩkethĩa wavingaa street waia Kĩwĩi, Mombasa Road na Thika Road, mevu nzĩnĩ wa makũlya no ũla wasomie document ĩsu, ndũkwata mũndũ ona ũmwe. I know this from information. Na isu makosa nũndũ wathi kũkw'a nũndũ wa kĩndũ ũtasomete, ũtavĩtwe nĩ kyaũ? Nĩ andũ ma siasa. 1 minute. So, issue ya kũthi Hague ĩ vaasa mũno. This is too local. Twĩnamba ũvika vau. Twĩnamba ũvika vau, twĩ vaasa vyũ. Na kĩla nĩsĩ, kĩla ngũtavisya, ve ka point ngũtavasya, wĩndila. Ve kavyũ, ome ama opposition makwenda ũtonya Ruto, wĩthĩe ndakeũka. Ndũkwona toi Ruto asya mũndũ ũla ũkwananga malĩ ya mũndũ nathwe kĩsasi. Kaindo ku nĩko mo campaign nako Kenya ngima. Kũ campaign. Mũndũ wa opposition ndwĩsĩ wona mũnyaka mumala vaa ũmũnenge microphone. Wona amekwatu wake andũ Ruto aisye tũwawe. Nake Ruto aisye nesa ona mwa play clips isu syĩ online. Mũndũ ũla ũkwosa malĩ ya mũndũ, mũndũ ũkũvunzya supermarket ya mũndũ, nathwe kĩsasi, atwawe sivitalĩ, atwaĩtwe kotini. That is wrong. Na nĩyo kĩtumi nasya kamera-inĩ ya andũ. No mbika twĩthĩe careful na opposition. Okay. Pala mai monze. Number one, Erastus. Opposition mũndũ ũkũka akũkenge kana serikali nĩ kũaa andũ. Ũsu ti mũndũ anene kwĩthukĩĩsya. Nũndũ vai suo, vai mũndũ tũngama vaa suo akona nduka ya mũndũ ĩng'ewa, na alea kũteka action ta mũsikalĩ. Na number two, andũ aa makwatwa opposition ya memwatĩĩa mbika kotini. We have seen it. Ndatĩka sya visa. So, twĩneenea goonism, no twasye tu no opposition. Nũndũ vai ũndũ mũndũ wakwatwa suo, evunzasya nduka ya mũndũ, no nĩ mwĩmwatĩĩa kotini kũi kũmumya. Asante. Na ngumala, kũsũngĩa Mũinde, Mwinde nenda saa ingĩ onakwa ngũneena wĩmbĩthukĩĩsye ona ethĩa twĩ katika panel. Kilonzo. Andũ aa monthe nĩ makwate. Nĩwĩsĩ. Andũ aa nĩ makwate. Ndatĩka syaku sya Nĩ makwate. Andũ aa monthe mokũna syĩndũ ii nĩ makwate na me kotini. Ve vandũ wasya mekwatwa, ndakwona mekwatwa. Wathi katika court several. Yes, nĩ mokwatwa. Tio ngwenda twambe kũkĩlya kandũ katika ala makwĩthukĩĩsya. Kana andũ aa nĩ mokwatwa. Thĩna makwatwa opposition yoo nĩ kyoko. Me namo kũu, makwasya atĩ andũ maitũ nĩmothĩnw'a na kũmaumya. Asante. Yes. Mwinde, ngewa ya ICC na Kilonzo no wakwĩkĩsya kĩndũ vau. Nĩasya nĩ asanti. Nasya nĩngũtũngĩlĩĩla ĩngĩ, Kilonzo ĩla wekala vaa wĩthaa wĩ katika national TV. Ona ũitetea silikalĩ, no nginya ũkethĩa we are balanced ũndũ ũkũneena. Nĩasya issue ĩno ya ICC nĩ kĩndũ twaĩlĩte kũkĩw'ĩa aivu mũno, tũitw'ĩka tũitonya kũsolve maũndũ maitũ ta nthĩ. ICC nĩ external party kwa maũndũ ma Kenya. Na ala tũsomete history sya nthĩ, na nthĩ ila syaendeeie, na nthĩ ila syũkĩlaa ikauma ũkyanĩ, ikaikwaa maendeeo, vai nthĩ yaa develop kaa kwĩana kũtũmĩa bodies sya nza. Kwoou twĩna ministry nima ya interior, na twĩna asikalĩ aingĩ ũndũ twĩ namo, na andũ mekwosa mĩsaala ya, na mekũfandiwa nĩ mbesa sya mwene nthĩ sya koti. Nũndũ silikalĩ nĩya collect koti, kĩndũ kya mbee kĩla manenganae kana service ya mbee ĩmwe nene ya silikalĩ nĩ security. Na security nĩyo ĩtumaa maũndũ maingĩ ma nthĩ maendeea kwa mĩtũkĩ. Nũndũ wĩna biashara yaku na kũi security, vai nzĩa biashara ĩsu ĩendeea. Nũndũ kũte security, yĩmini syĩndũ syaku isũvĩka na biashara yaku ndĩendeea na kwĩana. Kwoou ithyĩ ta andũ ma Kenya na ithyĩ ta atongoi ala mevo mena ivĩla, nĩmaĩlĩte kwosa mwanya wa kũhakikisha kana andũ ala me ivĩlanĩ, ala mena wajibu wa kũsisya andũ ma Kenya nĩmasũvĩka. Kwoou yu ta yu opposition o Martha Karua i represent, nũndũ me katika coalition ĩsu. Yes. No maĩlĩte kũina motion parliament, na nĩasya mheshimiwa naweta, nĩkĩ tũtekwona ona yo opposition initiate? Ona ethĩwa nĩmesĩ maina numbers sya kũmũimpeach, no meke censure motion. No manengane motion ũkethĩa ĩkwoneka ve maũndũ matonya kwĩka. Kũu ti ati ambunge maitũ maina syĩndũ matonya kũtũmĩa. Na meona ũndũ matonya kwĩka agitation. Na ĩla mũsomete, ĩla ngwasya katiba kaa, tũsome history ũndũ kasyaiwe. Katiba kaa kaisyawa, saa ingĩ kayasyawa nũndũ ambunge onthe nĩmethaa mai support. Kwĩ ambunge anini maendaa makaũngama parliament ĩkaũngama nĩ kenda syĩndũ imwe syũke kwĩkwa. Ta yu nĩmwĩw'ĩte ngewa sya nĩasya metawa Phoebe Asiyo mayũkitĩa syĩndũ sya rights na sya aka, na Mheshimiwa Ngilu ĩla maĩvo, methaa me aka elĩ kana atatũ, lakini maendaa makaũngamya mbunge vyũ mpaka Moi akamethukĩĩsya, mpaka atongoi ala me ivĩlanĩ makemethukĩĩsya. Kwoou atongoi ala me namo tũinesa ũkwata atongoi ma courage ta ĩsu. Kwoou ona opposition no yaĩte mobilize na MP moo ala me mbungenĩ, ũkethĩa no meke action itonya ũlasimĩthya mũsumbĩ kũteka action. Kwoou mwende kwoou ngwa ndatĩka ĩmwe. Twĩnamba ũvika kwa ICC, kana? Kwa, ndikwona na ti ũseo kĩla ĩvinda yonthe kwethĩwa kaũndũ kanini tũkambĩĩsya kũikwĩtana kwa ICC. Kĩla kĩendee nĩ kĩndũ kanini, Mwende. Ti kaĩndũ kanini. Kĩla ngwasya nĩ atĩ vai nthĩ ona ĩmwe ndunianĩ yaendeea kwĩasĩla bodies sya nza, external bodies. Kwoou ketha nĩ maũndũ me katika thĩna witũ wa Kenya na maũndũ maitũ ta Kenya, nĩtwaĩlĩte kwĩthĩwa tũtonya kũtũmĩa institution ila twĩ nasyo. Na nĩasya ambunge ala ma opposition me mbungenĩ mena kĩanda matonya kũtũmĩa o mbungenĩ, makongamya mbunge yonthe, makalasimĩthya mũsumbĩ kũ take action. Onetha maina namba. Onetha maina numbers. Kwoou mena syĩndũ matonya kwĩka nũndũ history yitũ, katiba kaa nĩkokitiwe, saa ingĩ nĩkaũngamĩkitiwe na andũ anini mũno mbungenĩ. Ĩyo nĩwe ndiweta ĩvinda ya Mheshimiwa Phoebe Asiyo na Ngilu. Martha Karua, na ĩvinda yu methaa na Ngilu. Yu tũla mokitĩaa rights sya aka, nĩmaũngamaa mbungenĩ ũkethĩa ona mbunge yu syĩ aũme, vai kĩndũ kĩendeea. Nĩmalasimĩthya silikalĩ ila syaĩ kw'o kwĩka amendment imwe ĩthĩa aka nĩmakwata mwanya. Okay. Kwoou ngewa ya ICC tweke kwĩthĩawa mĩtũkĩ kwa kwĩta andũ ma nza moke kũtatũa maũndũ ma Kenya. Kwoou ithyĩ ta andũ ma Kenya na atongoi ala ma Kenya me vaa, nĩmaĩlĩte kũnengane leadership Na yu ta yu, na mheshimiwa nũndũ e vaa, nĩngũma advise team yoo nĩkũ need andũ technical aseo. Nũndũ twĩka analysis na no twakata chance no tũneena. Twĩka analysis, opposition ndĩnesa kũkwata strategy tangible kana strategy ndũmu matonya ũkũna, kana matonya ũcounter maangi ala mekĩkiwa nĩ Mheshimiwa Ruto na timu yake. Nũndũ ve syĩndũ mbingĩ makĩu ũkethĩa ĩmalekya makatia nzeve, ũkethĩa ĩmanengane mwanya wa kũkũnwa. Na kĩndũ kyu kĩendeea kwĩthĩwa kĩyĩkĩka. Okay. Nĩasya, ketha nĩtũkwata mwanya no tũũsũngĩa kyu. Nũndũ ta yu, ĩla twĩ vaa, nĩasya mheshimiwa ũla waweta vaa makaveti. Ve mĩshala yĩkiw'e mũtongoi wa Kamba vu ethĩa, na no wona atiie. Wona atiie maima asu. Ĩla ũnaetiwe NTV, ũu nũnatiie maima wethĩa. Ekiwa mũshala ũtasũngĩa, na ũtasyoka. Okay. Ekiwa angi. Nĩona nĩtũ divert attention mũno. Yes. Kapoint kanini. Yu, mwene wati wa mina. Bana Mwinde wanena nesa. Ona kwa vala ngwenda differ nake vanini nĩ issue ya ICC twaĩla ũthi ĩndĩ. Nĩkwatya ũkaenda mũsyĩ fulani ũkethĩa ve kĩveti na ve ĩthe wa syana na ve syana syũthĩnw'a vu mũno vyũ. Ũkesa ĩthĩa mwaka wa mbee nĩ syathĩna, wa kelĩ syathĩna. Na ũyĩsa ĩthĩa vai vandũ vangĩ yu vatonya ũtetheka ate o mũtũi. Mũtũi nĩ ũthi ona sivitalĩ ĩkosa syana isu ĩkatwaa katika children's home. Yu Kenya, vala tũvikie, tũvikie level ya andũ ma Kenya kũawa, goons nĩsyo siendee na terrorize. Ĩ silikalĩ yo mbene i goons. Andũ ma Kenya mathĩnĩte, uchumi nĩũendee na ũthũka, ũkesa ĩthĩa yu nĩ kava yu tũmanthe outsider oke oko solve problem ĩsu. Nũndũ nĩtũũlilya tũkethĩa, yes, Ruto nĩwĩnũkĩte, nĩ next year, August, nĩwĩnũkĩte, lakini myaka ĩno, mindo myei 12 ĩna ĩtialĩte, kana myei 11, kweli andũ ma Kenya nĩmeũmĩĩsya nginya ĩkenda Ruto ndesovetwa. Nũndũ you don't know what is going to happen. Nũndũ keka nĩkũtw'ĩkana kana nĩtwendete campaign-inĩ, na wĩthwa, wĩwa, keka nĩwĩw'a ve nguni ndũkaende. Na nũndũ siasa lazima siendee. Yĩnini, ona mũkaenda vandũ vateonekaa ta ve nguni. Ii nguni ikalekwa nĩ silikalĩ, syoka vu no mwaendeea na ũkw'a. Kwoou, Mheshimiwa Munyaka, nĩvo tũka tũneenee kĩĩ kya Mheshimiwa Gachagua, ũnaneenie kwasya kana ũũ nĩ mũvango wa silikalĩ kwenda kũete ithokoo. Ũlikana nzama ya IEBC through mwene kĩvĩla Erastus Ethekon, nũnawetete kana mo ta nzama, ona mwĩao nũwetete kana maĩsa ũtwaĩsya ũsakũani kũndũ kwĩna ithokoo. Gachagua ya allege kana president enda kũete ithokoo nĩ kenda ũsakũani ũkwĩw'e na myaka 2 aendee kwĩkala kĩvĩlanĩ. Nũkwĩtĩkĩla na Gachagua? Nĩwĩsĩ mindo ĩla wĩona mũndũ ũkũvota kĩw'ũnĩ aithita, akwatĩlaa anything kenda wĩse ĩthĩa mathita ĩmwe. Yu Ruto nĩwĩsĩ wĩnũkĩte. Na wĩsĩ nesa yu goons nĩyo strategy ĩla yake. Nũnonie Olokala ĩla wamanyie nesa kweli kula nikũnĩtwe pyũ, pyũ, pyũ. Na twĩvika saa 7 alekya goons. Ĩkenda andũ ala matialĩte wĩse ĩthĩa mainathi ũkũna kula, nũndũ yona tonya ĩtha, atonya kwĩtha aendee. Otherwise, kĩ wangũlya kana nũndũ twĩ Olokala, onye naendie Olokala. Vatiele kyumwa kĩmwe. Ethikon nĩwaneenie asya, kwetha kwĩ mindo mwaendeea na violence, nĩtũkũmbany'a by election. Na ithyĩ twa call press conference na mĩkutano na twasya ithyĩ twĩna violence, twĩna kyaũ, na kadi ĩsu mendaa kũtũmĩa. Nũndũ nĩmeesĩ kana Ruto mũndũ wake nũkũsindwa. Actually, mendaa ũ practice na Olokala, lakini maemela. Kwoou kĩĩ, it is very right and very suspicious kana goons nĩ test yendee na ũlilw'a, ĩkenda wĩse ĩthĩa ĩvinda ya election nĩmalekw'a kona kũndũ na kũndũ na kũndũ. Ĩkenda wĩse ĩthĩa Ethikon chairman wa nyao wa IEBC nĩwatangaza asya kula ii nĩsyaemaa, no syambaa kũekwa kwĩkĩwa state of emergency, ĩkenda Ruto ekale another 2 years. Ĩsu nĩyo strategy ĩla matũmĩte. Kwoou kĩĩ kya ICC, nyie nendaa ũweta nĩtũvikie level ya vala Kenyans itw'ĩkaa desperate. Na itesekete nĩ mũvoo wa goon. Na ĩngĩ vavika andũ nĩmaendee na ũkw'ai. Vavika andũ goons ithi nĩsyo isiendee na ũsiĩa andũ lelũnĩ. Na goons ĩla Gen Z syaũngamiwe nĩ goons. Nũndũ goons isu sya actually nĩsyo sya succeedie kũũngamya Gen Z. Goons syaĩ convertiie. Na syatw'ĩka yu sya biashara sya ũvĩvya matuka. Syathi kũtũla matuka. Kũtũla. Kũya, ene syĩndũ nyingĩ na mũno mũno yu, nũndũ sya silikalĩ syanzĩe ũtũmwa kũla kwa Ĩkũyũ, ikenda ikothe na ikavunzie magunas na supermarkets. Ũkesa ĩthĩa na goons ingĩ syavunzasya syũngeme vakuvĩ na nyo, na asikalĩ. Ũkesa ĩthĩa ve ĩmwe ya Embu, yavĩviw'e asikalĩ maũngye vu. Wesa ĩthĩa na syooywa. Kwoou, actually, new'a Kilonzo iweta about goons, yaani Gen Z nĩsyo syooyie, ti Gen Z syooyie. Nĩ goons syosiwe silikalĩ ikavũe Gen Z na syaĩwa, syamanya mbesa sya siasa, syauma yu, syanzĩa ũlika nyaũnĩ, matukanĩ, syanzĩa kũya matukanĩ. Thank you, Doctor Munyaka. Kilonzo, Gachagua yasya kana president eete ithokoo nĩ kenda. Nũndũ wena Gachagua nĩ kana president nũmanyie nũleilwe nĩ Akenya. Na maĩsa ũmwĩtĩkĩla. Kwoou enda ithokoo syũke, ũsakũani ũkũiwe, aende wĩkala kĩvĩlanĩ kwa myaka ĩngĩ tĩlĩ. Ti andũ masomaa siasa ata. But no ngũtavye mũndũ kĩlĩkonĩ kyake kyũmwonethya kana Ruto nĩwendete. Ũsu nĩ mũndũ tũtesĩ ũndũ tũtonya ũmũelesya kana kũmũtavya. Nũndũ Ruto vai vandũ endete. Na Ruto nĩwendetwe nĩ Akenya monthe. Ĩĩ no imagination ya opposition ĩkwĩkĩa katika kyongo na kwenda kwĩonethya Ruto ti mwende. Na no kũvũtha kũsana tu, twasye no, na kwĩvwavwany'a. Nĩ kana wĩthĩe menekala nzĩ mate kĩndũ makwĩka. Number one, nĩmemetwe no study. Munyaka no kwĩa andũ uchumi kana maisha nĩ momũ. Munyaka, isu nĩ traditional politics, na syakũniwe mũno vyũ ĩvinda ya tene, na syatavasw'a aũmau maitũ kana maisha nĩ momũ, nĩ kana mekwe manipulation, manengane kula. Na syĩndũ isu nĩsyo tũkwenda kumya andũ kũu syĩ. Pala uchumi witũ wĩ, ti vo Uhuru na ũtiĩte. Ũu wĩ mbee vyũ na vaasa vyũ. No ũsome ona indicators ilĩ, either GDP kana inflation. Na nũndũ wĩ mũsomu, ndũkende kwĩkalya ta andũ aa me kũũ nzĩ mate masomu, ũkwĩthĩa yu mewa syĩndũ nĩ ngũmũ kana maisha nĩ momũ meka kwĩtĩkĩla. No ũmasomethye o ta mũtongoi woo wa mea ĩ kweli, ve syĩndũ sinaĩlye ona na ona na ona. Ona syĩndũ ĩũkwasya Ruto raisi ũkwĩka, nũsyĩkĩte, lakini nũndũ mwĩkwenda ũsoma, inyuĩ mwona mwĩkĩte. Na nĩyo kĩtumi ũkwona ona syĩndũ imwe ũtavw'a ta SHA, makwasya siũthũkũma. Wĩkwata ka microphone ku ĩneenea na mũndũ uma sivitalĩ na nĩweethĩwa. Nĩwĩsĩ amba kũkwona ta wĩ mũndũ ũlanĩlĩtye mbee wake. Nũndũ wĩmũtavisya vu nake nũwona. Damu ĩĩ ũneenea, Chuthi Mwache Dam na ingĩ mbingĩ ona Thwake no syendee ona ii sitũ syomaa. But ĩkũlyo nĩ, nĩ Ruto wasyambĩĩsye? Aiee. Enziu River Bridge ĩsu nũkwona itanda nĩsyũkie nĩsyũthela na mũnatindaa mwĩkuĩte kũũ na siasa. But ndũkuĩe vu suo wa syaũnĩ. Na tũkuma vu, chairman wenyu wa Azimio anaĩ vo for 10 years. Yo 10 years ino analelye kwaka syĩndũ inĩkĩ, ũtanamba kũka kũ brainwash andũ vaa na kũmonethya maisha nĩ momũ? Chairman wenyu wa Azimio anatie mũtu wĩ 250, oyu andũ meũa 150, 140. Syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩsyo andũ ene nzĩ mene na nĩsyo makwendea Ruto. Chairman wenu wa Azimio anatie andũ ala me katika insurance o watiti. Ithokoo. Ĩĩ. Yu kĩthokoo. Ithokoo ino president aete nĩ kenda. Nũkwĩtĩkana nayo kana? Nĩwĩsĩ nake laku nĩkĩ. Mwenda kwonethya ithokoo ii syĩtwe nĩ president nũndũ ndena kula sya 2027. Lakini enda kũtavya syĩndũ ila wĩkĩte nĩ kana mũmanye ena kura 2027. Na nde desperate, by the way, president. Nũndũ syĩndũ ila wĩkĩte kwĩkĩa andũ over 31 million, 32 million katika insurance. Yes, lakini, yes, tafadhali. Nĩwaneena na nĩw'a Munyaka va ngewa ya uchumi. Yes. Nĩenda Munyaka, nũndũ yasya nũakengana. Nĩ kenda Kilonzo wende. Yes, nakengana va? Akengana. Ndiw'a yasya mũtu nũtheeie na, yes, 2022 tũilika waĩ 250. Yes. That is not the case. It is. Mindo, tu twalika kĩvĩlanĩ, nĩw'o kwalikile thĩna vyũ wa mbemba wesa that iw'o si, twĩvika October, nĩw'o mũtu wambatie wambata kũu mũno. Lakini Uhuru atiie mũtu wĩ around 160. Yue. Lakini twĩkala around 4 months, wesethĩa policy sya Ruto sya kwanzĩa syĩtha syĩ nthũku mũno, mũtu wathi nginya wambata naku. Mauta maĩ 150. Petrol waĩ 140, 150. Diesel yaĩ 160 to around 170. Ũmũnthĩ diesel yĩ va? Yĩ 210. Kidogo, Kilonzo. Kidogo. Na petrol yĩ around yo 210, 215. 214. Na ũimanya nesa kana mauta nĩmatheeie 2 months ago. internationally na 34%. Lakini kũu tũkĩyonethya na 2.2%. Haya. In fact, tulia, tulia, tulia kidogo. Mauta ũmũnthĩ petrol wale na we around 170. Na diesel around 170. Lakini nũndũ nĩtwamanyie nesa kana deal sya Ruto ena interest katika mauta. Nĩkyo kĩtumi makwamĩte. Although mauta matheeie, kuma nza nĩmatheeie na 34%. Lakini kwitũ me ĩũlũ. Kwitũ manatheeie na 2.2%. Aya. So, nĩ sirikali ya nani? Aya, nenda nũndũ twĩna mtaalamu wa uchumi. Yes. Twĩ ũvuka uchumi. Yeah, bado. Baby, ya kazi, yeah, nĩ mwĩthukĩĩsye nĩ kana ma combine. Yes. Yeah. Nĩasya, ũndũ mheshimiwa waweta pe syĩndũ imwe sya policy sya Ruto nĩ sya mbee, ĩla walikile kĩvĩlanĩ, embie kũka na policy ya kumya subsidy ila syaĩ vo. Subsidy syaĩ sya, imwe syaĩ mbembanĩ, syaĩ sya mauta. Kwoou, nĩw'o mathooa membie kwambata. Na mathooa maingĩ tũkwona, na Kenya Kwanza ĩkwĩkathĩĩa nĩmo matheetye. Mbingĩ nĩmo maekie syambata. Nũndũ maumisye subsidy syaĩ sya Uhuru. Uhuru ayuma election, kwaĩ subsidy syaĩ sya mbemba, sya mũtu na sya mauta. Na Mheshimiwa Ruto amba kumya syĩndũ isu syambata. Kilonzo eenda tũlwe nĩ kana katĩkatĩ wa mwaka wa 2022 na Gen Z syũka ũlika lelũ, 2024, ve policy mbingĩ syaĩ sya Mheshimiwa Ruto syaetie thĩna, na nĩtwĩkalĩte vaa tũkaneena mũno. Nũndũ, katika finance bill ya mwaka wa 2023, nĩyo yeetethisye maisha vyũ Kenya. Nĩ kenda yu finance bill ya 2024 yũke kũlewa. Kwoou Gen Z iyaendaa lelũnĩ kuma nowhere. Maendie protest nũndũ public participation ila syeekiwe katika finance bill ya mwaka wa 2023 yakomanie na komitii sya mbunge syakomanie, syeethukĩĩisye mũsumbĩ na mavĩtĩthya mĩao ya punitive kana mĩao yaũmĩisye ene nthĩ vyũ. Yes. Na ngalama ya mĩkalĩle yambata vyũ. Kwoou, syĩndũ ii imwe Kilonzo kũtetea syookie nũndũ wa protest sya Gen Z. Na isu syaetie changes kana syĩndũ imwe kĩvathũkany'o kĩĩ kĩmwe tũkwona. Kwoou Mheshimiwa Ruto nĩw'o nĩwathũkie myaka ĩlĩ, maisha mambata vyũ. Na nĩw'o kwĩw'a mala maingĩ, story ĩno ya oka akaete thĩna. Akaete ũsũngĩ. Na ayĩfanya ta waete ũsũngĩ kwa thĩna ũla ũseũvisye. Kwoou kĩu nĩ kyaw'o. Alright. So, na kĩu twaĩte ta tũikĩsisya mũno. Aya, Kilonzo wa Ibathi. So, lakini kwena asũngĩa Kasema. Oh, kidogo. Kwa Kasema nĩnũkĩte kwaku. Na twamba ka uchumi. Nĩkenda amine kaka Kasema na akuminie. Na tũisome feedback. Mwene nthĩ, na vo kĩndũ nakũtavya, ndũkakuwe nĩ mwanasiasa. We ĩyĩkĩe research yaku. The whole of 2022, mũtu wathaũkĩlile 200 to 250. Na tũla tũngĩ twĩ mbesa mbingĩ 265. Mwene nthĩ no eke research ĩsu. 2022, the whole of it, ama from sometime March, twatindaa tũkwananzĩwa kana in 2 weeks time, nĩtũkwĩthĩa na shortage ya mauta, na twatindaa tũkuĩte mamĩtũngi ngalĩnĩ kũmanza mauta. Kuma President Ruto alika kĩvĩlanĩ, vai ĩvinda mũnyaka akua katũngi katoma ka mauta ngalĩnĩ. But before Ruto ose, ĩvinda ĩsu twatindaa tũkuĩte. Na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ, video syĩ online, kĩla vandũ no masisye. Na mwasisya nĩmũmanya Kilonzo na mũnyaka nũũ ũla ũkũkengana. Kana tũthi forward. Number two, no le kũkua nũndũ you are a rich man. Na no vu tũvo tũkosea. Uchumi, syĩndũ isu ũkũweta na mwĩe twekala vaa nĩ personal. Mũnyaka kyai kĩla ũkũnywa amina kũkũya uchumi nĩ mũmũ. Nĩ packet yaku ya kũwa kakunila kaima, kabox kaima ka ĩia. 600 kĩkombe kĩmwe nĩkyo manusaa mamina. Naku, nĩ kana wĩse kũwa ĩ ĩia, wĩ need kũmanza mbesa for the longest. Nĩkyo kĩtumi wona andũ aa makũka mekwĩa Hustler Fund ĩnengane mbesa nini. Na nĩ makosa, uchumi is personal. Ngalĩ ĩla ĩkaka ũkũnywa mauta, nĩ mũsala waku wa mwĩ mũima. Mauta make ma wiki ũmwe. So, meke kũmwĩkĩa manipulation na kũmũkenga maisha nĩ momũ nĩ kana mamanze kura. Number two, taxation ĩsu ĩkũwetwa ya kwĩwa kana taxation nĩ mbongelele. Nĩtindanĩĩte andũ vaa, na nyie nĩmwĩaa noka vaa nũkakwĩw'a mwene nthĩ. Mwĩka ũmũkenga. Nĩtũmanya kana Yes, yes, nĩwĩsĩ no male kwĩtĩkĩlana nakwa, nũndũ menda kũatĩĩa mwanasiasa, na nyie nĩmeaa vai kula ngwĩtya, kwoou ngũtavya ũla ũw'o, what you do with it, it's up to you. Aya, 1 minute. Vai ĩvinda taxation ĩkauma. Note that, ona twĩsovika vandũ twambĩe ũtembea na mĩtwe tũtie maaũ. Ta ĩvinda nzĩsĩ keka kũtaxi andũ maitũmĩaa nũndũ wa kwĩtya kula. Kwĩa mũndũ maisha nĩ momũ nũndũ wa kũtũmĩa kũmantha kyaũ? Kula. Naku noti, na ĩ screenshot, ketha ona ta ngũkenga, wetele syana syaku syambĩe ũthũkũma ũkaikũlya, sikakwĩa bado no siũtaxiwa. Our population ĩgrow in 10 years, ĩgrow na over 10 million population. Na andũ asu monthe moka kũu mendaa mavata ma masukulu, ma health and all that. Kũu no mbika andũ mataxiwe nĩ kana syĩndũ ii syĩtewe kala kwĩ nini. Gachagua ũneeni wake nĩ wa kĩsiasa. Mina, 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 Kalonzo. Ũneeni wake nĩ wa kĩsiasa. Na andũ aa nĩngũtavisye, ve kyuo Ruto ũmeaa opposition. And he is always very correct. But no, no, kĩla kũmeaa kana maĩ akili, nũndũ wa number one, Rastas. Po kĩndũ mwĩndĩ ũkũmakũlya vaa, what is your alternative? Nĩmũkwenda ũvũa Ruto? Nwamba kũvũa Ruto na kwĩseũvĩsya goons nĩ kana ũmanze sympathy. Nũndũ isu nĩyo system ya Gachagua ya kũmanza, na maybe nĩmo matonya ũmĩtũmĩa. Nĩsĩ Gachagua nũtũmĩaa psychology. No amanze goons ino asyĩkĩa kĩla vandũ nĩ kana twĩvike election kũvalane. Election ĩtwembe a blame Ruto. Serikali yĩva? But serikali nĩkũdili amo. Nũndũ number one akũtavya ona twĩ suo. Erastus, vena goons sinatũmĩtwe kanisanĩ vandũ vaaya. Mina. Na syanewe script sikasya sitũmĩtwe nĩ mbadi. Nĩsyakwatiwe na ũla ũw'o wamanyĩkana. Na mamanyĩkana kana matũmĩtwe nĩ kyaũ? No opposition. Asante. So kĩla mendeesya andũ asu monthe no makwĩsa ũkwatwa, na ũu wa goon wĩthela. Asante. But number, ngumala Erastus, ovaa kwa goon. Waneena mũno ndeto syaku nĩsya. Nĩasya Mũnyaka nĩũnenga a minute. So, ĩla ĩsawa nũndũ wa wĩkate. Nĩasya mbona nũnamwongela, na nĩsĩ wambie ũmũnenge mwana ndatĩkanĩ syakwa, na nye nĩwandĩla. Na ati ndatĩka nesa. Aiye, nye syakwa wambie ũmũtila wa mwĩkĩa, na nĩwandĩla. Kidogo. Ĩ point of order. Nenda tusome feedback ya mwene. Nĩasya ndatĩkanĩ nĩtũnoonie President Ruto nũnokie yo. Ndiĩsĩ kana tũvĩtie saa 6. Mindo vaya Makaveti. No, ĩyo, twĩ na na Mũmbũnĩ, ananzĩe Mũmbũnĩ, na athi Makaveti. Na ve syĩndũ ilĩ itatũ nĩsomie. Number one, kana Ruto nũvũthĩtye Akamba. Na ĩla wavũthya Kalonzo wĩthaa wavũthya Akamba. Kwasya Kalonzo nde akili ati akĩtĩte ũtũmwa awete syĩndũ. We Ruto nĩwĩthaa esĩ kana Kalonzo nĩ senior politician. Kalonzo, ndo Ruto aivika mbunge ethĩie Kalonzo asaviĩte more than 10 years. 15 years actually, mbunge. Kwoou nĩ senior politician, ti mũndũ kĩla ũkũneena ndaĩle etha aineena nũndũ nũtũmĩtwe. Na ayũka kũu nĩwaĩle kũka na ndaĩa. Na ĩnonie ĩyo ooka. Ooka kwasya sipite kana sidwele, wesethĩa nĩwanzĩa kũkita ngavana Wavinya, na ndasenga nesa point ĩsu ya kũtheea. Mũsumbĩ mũima atheea vyũ, anzĩa asya, ũyũ sidwele, ati aumisye mũndũ, my friend wĩtawa Maeke Suruali. Nakũlya ĩ, yu Ruto kai nĩwa confirm thĩna ũla wĩthawa vaa Masakũ wa kaũ wa ma MCA, kai nĩwe wĩthawa ekalĩte namo nthĩ, ĩkenda wĩsethĩa mathokwanie siasa sya vaa Masakũ. Nũnonie kaũ wĩ vaa County Assembly. Na wĩthawa ũtongoiw'e nĩ Maeke Ngunga na Yohana na angĩ. Na wesethĩa Ruto ĩyo nũ confirmie kana nĩwĩthawa na special interest. Nũndũ ndũtonya kwasya kana governor nĩwaumisye Maeke Suruali, nũndũ aĩvo ũ Suruali ũyumya. Na ona ĩndĩ andũ aingĩ mawetaa ĩ, we mũndũ mũka wauma syo Suruali kana mũndũũme nĩweyumya syo Suruali. Yu Ruto nĩwatie kĩvũthya kĩthũku mũno vaa. Na ĩndĩ oka ethĩa mũyũmbe ũte na network. Mũyũmbe avĩtya syĩndũ asya ĩ, President, vaa ve sukulu ĩtawa Mũmbũnĩ Primary. Nĩngũkũlya kwa ndaĩa, ũtwĩkĩe fence, na ũitwĩkĩa gate. Nakũlya yu mũyũmbe we kai esĩkĩe na kũnengane 200. Yaani nini vinya wake ũthelele vau kwa 200. Nũndũ, imagine, ũmũnthĩ Masakũ yĩ na shortage ya kĩw'ũ. Ve kĩw'ũ kĩtawa Norotoresh, kyumĩte Kilimanjaro. Lakini Masakũ, nũndũ Maruba capacity yayo yĩ nthĩ. Na Mĩw'ongonĩ dam, kĩtheka kĩla kyaĩle na kyaseũviw'e dam ya supplement kĩw'ũ kya Masakũ. Atongoi asu, Ngunga na Caleb nĩmalikile mosa part ya itheka isu, wesethĩa compensation ndĩendeea na dam ĩsu ndĩ materialize. Yu vandũ va kũkĩla kwasya, President, twetee kĩw'ũ Masakũ nũndũ kĩna thĩna kuma Kilimanjaro, ĩwĩsethĩa nĩtwa supplement Maruba. President, pa aya Makutano, Chumvi, ta ingĩ sila vo naũngama masaa 2. Nũndũ ve na njamu nthũku vyũ. Vaa Kibaki wavalũkile junction. Keka vatomeka. Nũndũ Mũnyaka nĩweetisye lelũ wa kuma Namanga turn off, pala ya Athi River kũka vaa dual carriageway nginya Chumvi. Yaani we mwene ta sitting MP na andũ ma Masakũ ta makeio ũthĩnĩa paya Chumvi. Keka nũkũlilye president tũsolvisye turn off kana ĩla nĩ interlink. Ĩla ũkesethya ngalĩ nĩtonya vĩta na ĩũlũ na nthĩ, wĩsethya ve interchange. Vatena jam. Proper, vatena jam na akasolve problem. Kĩndũ kĩna maana, ĩndĩ nyie neetisye university ya Masakũ. Ĩndĩ neetisye district ya Kalama. Ĩndĩ neetisye TVET ya kũya Kalama. Na ĩndĩ neetisye syĩndũ nyingĩ ta malelũ 11 ma Masakũ. Mua, lelũ nĩneetisye mua wa lelũ, mindo lelũ wa Mua. Neetya lelũ wa nyaũ, wa Vota. Neetya lelũ wa dual carriage. Neetya lelũ wa Kathome, wa KOL. Neetya wa Mavĩvye. Neetya wa kĩĩma kĩmwe kũthiũũka. Neetya wa Kĩmutwa nginya kwa Mũtĩsya. Neetya wa Mũvuti nginya Kalĩ. We, ona lelũ maendete ũvingwa wa Makaveti. Makaveti. Na nakuanisye lelũ wa mindo Kĩmutwa nginya kwa Mũtĩsya. Pamwe na Makaveti nginya Ĩiũnĩ, twatwaa Akamba 10,000 kwa Uhuru na lelũ isu syelĩ syekĩwa ka program. Lakini stage one, lelũ wa Kĩmutwa nginya kwa Mũtĩsya weekĩwa. Na yu wesethĩa yu Ruto nĩwe ũko launch the second phase. Kwoou ona lelũ ũsu ona tũkaenda by extension, nĩ part of malelũ ala nyie neetisye. Walobie. Na in fact, apart from that lelũ, nĩ ve ingĩ lelũ wa vaa Machakos Girls kwenda kũsio mũomo na kwĩsĩla kwa daktari kũya Mĩkũinĩ, kwĩsĩla Lita kwenda Ngelani. Lelũ isu nĩnanenganĩte katika serikali, ona kw'o wĩkwata. Wĩkĩwe. Wĩkĩwe lami. Kwoou nyie nĩsenga mũyũmbe ayũkĩla akaneena about twĩkĩe fence. Na ndiasya ĩsu nĩ aibu nene kwa Fair enough, eh? Nĩ incompetence ya hali ya juu. No wonder e mbunge aendaa ũkũna yes, nũndũ ndesĩ kwĩsomea kĩla, na nĩ ũkũeta syana iyĩsomeaa mindo finance bill. Ona kĩndũ kĩna makosa maw'a ata, aendaa ũkũna yes. Ndũkamwĩw'e ne mbunge, andũ ma Masakũ keka mekwetye mũndũ wa mũthemba ũsu, ametĩsye syĩndũ. Then we are in for a rude shock. Aya, nĩenda tũsome feedback ya mwene nthĩ yu, nũndũ inyw'ĩ mwaneena o mũno, na nĩenda tũsisye nake we mwene nthĩ easya ata nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ Mũtongoi TV. We mũsyaĩĩsya wĩasya ata ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ? Yu ĩmwe kwa ĩmwe nĩenda kwambĩĩa na Facebook. Mũtĩsya wa Ngai easya, vai vandũ katiba kaasya mũsikalĩ aathe mũndũ onetha nĩwooaa, na a cop shoots only on extreme cases where the adversary is dangerous and armed for security of the officer or the public. Mũtĩsya wa Ngai asya, vai vandũ katiba kaĩtye mũndũ nĩ aathwe ona ooaana. Mũsikalĩ aĩle kwathana ĩla ũla ũkwatha, etha ena silaha kana nũkwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. John Mwendwa, Erastus, ask Kilonzo if Kenyan constitution allows police to work with goons, police to kill innocent Kenyans in daylight. Kenyans are well informed. Ruto, it's one term. If goons, it's for opposition, why don't they arrest the sponsor of goons? Okay. Erastus, confirm kama Kilonzo ako normal. Jackson Chalo. Erastus, we Kilonzo ethĩawa e sawa ama anatupima tu akili? Daniel Mwema. Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Mua, Kitanga Mua Heights. Tavya Kilonzo aekane na ũvũngũ, nĩtwĩsĩ twakũnie Mũsumbĩ Ruto kula, twĩsĩ nũkũthũkũma nesa na kũsũvĩa hustlers, ĩndĩ avĩndũka na vandũ vake eetya maũndũ ta ngarama ya maisha, amanye 2027 nĩwĩnũkĩte na ũitavya mũvango oke Kikuyu kwa Sonko tũmwone. Twĩlaonana o vaa matanganĩ kwa seneta nũndũ andũ makwatisye kũnewa mũtu na mauta nĩmo maendeeo. Aha. James Musyoka, true, Karua has no moral authority ya kuita ICC 207, anajua vile alifanya. Erastus, eh? We, ũsu asya Kilonzo, ũndũ ũkwĩa atongoi, kana ũndũ ũkwata mbau ndeto sya President Ruto ĩũlũ wa atongoi ĩũlũ wa akili. Ũsu amwĩa nue, ena ũvũngũ mwingĩ kĩla vandũ Ruto ko above the law. We. Okay. Ndakĩtalĩ isu syelĩ syĩ na akili. Ĩndĩ Kilonzo nĩ syĩ waumana. Erastus, okay, nĩnasoma. Mĩambĩle ĩla yĩthwaa na kunda ngũtũme sya Ruto Ũkamba na nthĩ yonthe yĩ woo mũno, ona mene mavĩtyo mayĩsa kwĩtĩkĩla nĩ kana maikaanange vala maĩsaa. Tavyai mũteti ũsu wa Kamii kana Kayelo Kilonzo ndesa kũsakũa ona eseũvya ata, nũndũ ene nthĩ aingĩ nĩmanoiw'e nĩ ũvũngũ wa Ruto. Ũsu easya Ruto ndesa kwĩka ya kelĩ. Andũ ma UDA onthe nĩ akengani. Currently, there is a bill in parliament led by the Tumbocrats of silence the common, to silence the common mwananchi. Many Kenyans will therefore not be able to access internet services because they will be too high. The bill proposes to meter even personal Wi-Fis and data usage across service providers. Even before the bill is passed, the government forced Airtel and Safaricom to scrap unlimited data services. Is the government providing online jobs or killing many youths who are making a living through the same? About the goons, we have eyes and we can see, we wait. And ũsu nĩwookĩlya a very serious issue ĩsu ya internet, nũndũ ve ĩvinda wese Akenya manambĩĩa ũkũlany'a kwani unlimited bundles kwathi ata. Doctor Munyaka wĩ mũtongoi na tatai mũũngame na kansala kana mũteũkĩa mũtete ngũmbaũ yitũ Doctor Kalonzo. Andũ asu ma Ruto Ũkamba ta kina Kawaya, Nimrod Mutuse, Kilonzo na angĩ ala methĩĩtwe mayumanga mateũnenga Kalonzo ndaĩa. Okay. Honorable Munyaka anadanganya sana, is just spreading propaganda about goons being sent to loot shops. Ũsetwa Bena wa Valai. Na ĩndĩ maũtũmani elĩ ma mũthya Facebook, nĩ kenda nĩthi YouTube na ndiosa simũ. The reason as to why Kilonzo will never be Kilonzo uma va? Okay. Kilonzo va watangazire kĩveti wa ũsumbĩ. Munyaka amekuwa MP for 15 years. Just ask him what he want to go back instead of going forward. By the way, isu nĩ ĩkũlyo ĩseo. Ĩkũlyo wenda ũsyoka nĩkĩ? Mũsweta wa Matũngũlũ West Politics. Isu nĩ page. Aya wa mũthya, easya atĩĩ, Munyaka alika nesa mũno kwa mũkũlye kĩw'ũ kyu ũkũeta. Tyo ũneesĩ kĩovo myaka ĩsu 15 ũnatwĩe Masakũ ona nĩwe eĩ silikalĩnĩ myaka mbingĩ kwĩ Caleb Mule. No ĩmũkũlya myaka 15 we akũnie finance bill no keana, kana yu no ĩndĩ ũmanyie nĩ ũkũnĩawa. No ũswetwa Little Bob, na ĩndĩ Munyaka nũsũngĩa asu, mũtongoi Patu, goons nĩ sya silikalĩ, kũya Homa Bay twonie live. Na Kalonzo tosha mpaka eleveni ve andũ mekwĩanany'a nake vaa ũpinzani, ĩndĩ meta ngima twĩta mboka. Pamoja kahawa sukari mũtongoi Patu. Alright. Aya, tũthi YouTube. YouTube, Mũtongoi TV, Stock FM Official. Ve mũndũ kwasya, aha, huyu anaongoza kina nani kweli? Anaita watu fala na ndio, aha. Mwania Mbithũka, na ĩndĩ Kilonzo, you have to clarify ĩũlũ wa ũndũ ũkwasya ĩũlũ wa President Ruto, kũkwata mbau President Ruto ũndũ ũkwĩa atongoi kana maina akili, nũndũ Akenya aingĩ nĩmathatw'e nĩ ũneeni ũsu waku. Erastus, huyo mtu anaitwa Kilonzo ako na watoto kweli? Kama ako nao, upatikane kama ene ngewa ũndũ syana syowaiwe ĩvinda ya Gen Z. Kilonzo kyo ũkũlwa kana wĩna syana. Vaa ũmũnthĩ mũneenete naĩ Ben Mutie, Benson Mutie, ngewa sya goons yasya Kilonzo nĩ ũmwe. Erastus tavya Kilonzo mwaki ndũvw'ĩkawa ngũa. Benson Mwanzi, Kilonzo knows that they are going home with his boss. How can he surely refer to a peaceful protesters as goons in parliament? How many people have been arrested and we have seen chaos in Homa Bay? Okay. Erastus, ngethesya atongoi asu mũno, no ia Kilonzo e sawa, but mũnyaka nĩ ala andũ meũtũmĩa Kalonzo nĩ kana akwate kĩvĩla, but oyu ene nthĩ nĩmaĩvie na nĩmesĩ mũtongoi ũla ũthũkũmĩte na ũla ũtathũkũmĩte. Ũsu etwa Alphonse. Okay. Wewe ndio bure, wachana na mũnyaka. Kwani wewe Ruto ndio Kenya? Mwane mbithũka atũma na feelings mbingĩ mũno. Eka ndĩsome maũtũmani mavũthũ nĩ kenda nose simũ. Kilonzo naku wĩ o in quotes goon. Okay. We? Okay, okay. Twaisye onetha kwakwata mwaki ata, onetha siasa syĩ na feelings ata twĩkaumane. Nũndũ kũsoma ndũmano kĩsevenĩ ti kwĩtĩkĩlya kĩmĩao yitũ ya ũtangasi. So, ti ũseo twĩ address atongoi kũumana, ti ũseo. Tumye mawoni o nesa. Nũndũ nĩona maũtũmani maingĩ vaa nĩ ma numano. Okay. Erastus no. All right. Please ask Kilonzo why during the president's tours there are no goons, and when it comes to opposition leaders, goons are used to disrupt their meetings. Kilonzo, ĩkũlyo ĩsu yaku. Ithi mũsyĩta goons, mũvathũkany'e nũndũ CBD ala methaa na reflector syĩthaa na mayĩtwa. Ndinakuelewa. Ndinakuelewa. Kilonzo ndatetheka. Wanengwa 4 minutes na vai kĩndũ ũnaweta kĩ maana akianga ve na thĩna. Trust Erastus kethya mũnyaka sana mena mũinde. Ũũ nũla Machete kuma Daystar Athi River. Sasa Kilonzo, we? Alright. Aya, asanti. Eka nĩsome maũtũmani mailĩte tũkende mwĩtano na Kevo inenga simũ. Nũkĩtosa simũ na wakũna simũ ũithesya wasya wa TV na radio. Hai mũtongoi, Erastus Kilonzo anaongea ukweli. Okay. Sawa, andũ nawete ĩsyĩtwa yaku. Kilonzo nĩ ũmwe ũkũtetea mbũlĩli. Mũthĩni Thomas Mĩsakwani. Mũndũ ũsu wa UDA ena ndeto sya ũvũngũ. Ithyĩ Akamba nĩtũkyene mũno, na mooka Ũkamba matũnenge mbesa twĩe, lakini nĩ one term. Okay, Kilonzo ndesĩ kĩla ũkũneena. Ndũnawete ĩsyĩtwa yaku. Kwa ndaĩa syonthe, Kilonzo is right on what he is saying, while Munyaka is already a used. Okay. Siache kuweka kukona kelele. Aya. So ninasoma. Kilonzo ako poa, is just talking the truth. Ũsu nĩ wa kũya ngalĩko ĩngĩ. Brother, nakupata vizuri sana. Munyaka anaongea kama wanaume 10. Ndũnaweta. Watũma ũtũmani kwa ilĩ tũkende imwitano, tafadhali ndavye syĩtwa yaku, eh? Nĩkenda wĩsaithĩa nĩnasoma na naweta umĩte va. Mũtongoi TV Kilonzo, nĩkĩ wonaa ũvũngũ new'o wa kũĩvya mwananchi? Ya kelĩ, nĩkĩ Ruto waamũie mbesa athũkũmi matilwe vate wendi wa athũkũmi? Ya katatũ, mwĩao wĩva ũla ũmwĩtĩkĩlĩtye mbesa sya athũkũmi? O nĩkwatĩ kũtilwa mbesa, eh? Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga, nĩkwatĩ nena ngewa ya housing levy. Aya, actually, Erastus, tell that man Kilonzo is not speaking the truth and tell him that people are not happy about him. My name is Charles Kitavi Kimalu from Kitui County. Okay. Asante. Mũtongoi shabiki mpya kuma Masongaleni, nĩ mũvea mũno. Karibu mũno kũũ mũtongoi. Ngethesie atongoi asu, kĩla kya vata mũno ngũlĩlye, Manzo aendie va? Oh. Manzo ĩtwĩsa kũmantha no ĩvinda ĩngĩ we. Wa mũthya, nĩ kenda nose simũ. Hello, Erastus and your team. Ithokoo ino nĩona no serikali ĩno ya Ruto, nũndũ tene nĩkĩ yo maũndũ aya matekwoneka ta yu mayaoneka ĩvinda, o aa mayoneka ta yu mayaoneka ĩvinda ya Kibaki na serikali ila ingĩ mbĩtu. Ruto etĩkĩle ene nthĩ nĩmamũleile na ayĩyũmbany'a kwĩnũka. Ben Rogers kuma Kĩtĩse, Kathonzweni, Makueni, kwa oyu nĩ Kenol Murang'a. Asanti. Na ĩndĩ yu, Nenda kwa ndaĩa syonthe itose simũ, mashabiki ala ma simũ namo twĩw'e measya ata. Nĩnatata ũsoma maũtũmani kauta, ndinamina onthe, nũndũ wa masaa no mbĩtĩkĩle tũvikie vau maũtũmaninĩ, nĩ kenda ĩ namo twĩthukĩĩsye andũ ma simũ measya ata. Wakũna simũ ndavye wĩtawa ata, umĩte va, na ĩndĩ ũyumya woni kana ĩkũlyo ĩũlũ wa ũneenany'a wa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ndĩsĩ kana Kelvin twĩ na simũ, enda osa simũ yu, masaa nĩ ma simũ. Wakũna simũ kwa ndaĩa, theesya wasya wa TV na redio nĩ kenda twĩw'ane nesa ũndũ vaĩlĩte. Ehe. Simũ ya mbee nĩ yaũ? Hello? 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 Ndiĩw'a mũndũ kĩsevenĩ, eh? Hello? Yes? Wakũna simũ neena, tafadhali. Nĩw'o wakũna simũ na ndũneena, eh? Ndũneena. Wakũna simũ neena. Ti sawa? Alright. Aha. Hello? Hello, Mũtongoi. Kwa masyĩtwa nĩ Steven. Ndina wasya. Mlolongo. Atongoi asu. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. Na atongoi asu nĩmaneenete nesa. Ĩĩ. Na kĩpindi kĩĩ nĩtũkĩtũathimaa mũno. Asante. Yu makũlyo ala twĩ namo no amwe maatĩĩ. Ĩĩ, kũlya. Yu ĩla atongoi meũneena ndeto ila nzeo, tyo mekwĩw'ĩka. Na ĩla meũneena ndeto ila nthũku, tyo mekwĩw'ĩka. Ĩĩ. Yu twĩ na Bwana Kilonzo. Mavinda maingĩ nĩnĩmwĩthukĩĩasya aineena o vau mũtongoi. Na ĩla wakwatya ũneena ndeto ila ũneenaa, ndaneenaa ndeto syathima mwene nthĩ. Ĩla ekwasya maisha maendete nĩ maseo kwa mwene nthĩ, ndĩsĩ we ekalaa nthĩ yĩva. Nthĩ, ala twĩ kũũ nthĩ nithyĩ twĩsĩ maisha ũndũ matũtwaĩte, na nĩwaĩle kwĩtha ayĩelewa atĩĩ, nĩwĩavinyĩĩe na twĩavinyĩĩe nĩ selekalĩ ĩno yoo. Nĩkĩ? Ĩla andũ aingĩ maneethĩiwe mate mawĩanĩ, mbesa ninathelile mĩvuko kwoo. Kwoou andũ ala ma nthĩ maĩ na mbesa mũvuko, na mbesa syumanĩte na kwĩtha mawĩa maĩ kw'o. Mawĩa manaaie ĩvinda yĩla ũnonie makambuni maingĩ mavingwa maenda Tanzania, angĩ maenda Uganda, na especially iyo ĩndĩ ala manatũaa ũvandenĩ wa myako. Nayo myako weethĩa ndĩ kw'o kw'o. Nĩkĩ? Ii syĩndũ syĩtewa vinya. Waenda kwa sisi ũvandenĩ wa simiti, wĩthĩa simiti wĩtewa 800. Ĩĩ, na vu ĩtina ũnatesawa 500. Yu ala mũndũ ũla ekwenda kwaka, wĩthĩa nde na vinya wa kũafford kwaka, kũthooa simiti. Aya, mũndũ ũla nake waĩle ũtengemea ũ mwako, nake ndena mbesa, ndena ũ wĩa wakosekana, nake ndena mbesa mũvuko nũndũ ndanathũkũma. Yu ĩla tũũtavw'a ũvoo wa ngunzi, ngunzi nĩ sya selekalĩ nĩkĩ? Wo ũla wĩna intelligence ya kũmanya ũndũ nthĩ yĩendete nũ? Nĩ selekalĩ, ti mwene nthĩ, na ti opposition. Kwoou aelewe nĩ atĩĩ, selekalĩ nĩyo yĩthaa yĩsĩ ngunzi ikomete va, syĩka ata, nũndũ nĩmo mena intelligence ya kĩla kĩndũ kyonthe. Na ĩndĩ ndĩmina. Mũtaalamu wa ũpandenĩ wa economy nũeleasya syĩndũ nesa. Na ĩla waweta kana nĩtwĩsĩ historia vala ĩvikĩte, historia vala yambĩlĩte, ala meewie historia ya kuma 1992, nĩtwĩsĩ. Okay. Na ĩndĩ tafadhali wakũna simũ ndatĩka ĩmwe nĩ kenda ũsyaĩthya nĩtwanenga kĩla mũndũ mwanya. Twĩthe twĩ o anini kana tũneene o kwa ũkuvĩ, tumye woni o kwa mĩtũkĩ kana ĩkũlyo. Ti sawa sawa? Aya, twose simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Aya, naonany'a kata laininĩ mũno. Aha. Hello. Hello? Nĩneena naũ? Wĩneena Mũsyoka wa Ita. Umĩte va? Numĩte wĩa Masaku, wĩa Kĩmakueni. Yes, karibu. Mũtongoi we, mũtongoi ũsu waku Kĩlonzo ũsu ndaneenaa nesa, ũka kũtawĩthĩthya mũyo. Ndatwĩw'ĩthĩthya mũyo. Wĩva? Kĩlonzo. Okay. Vai mũndũ ũte nũndũ kũendete. Kevo ninya nina tita ngũmĩwa nesa. Eh? kwasya Kilonzo ndemwĩw'ĩthya mũyo. Oh, sawa. Nenge simũ ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, watinda ata? Nesa, ũendee ata? Nesa, nĩneena na kuma vana wĩmbongelela wasya. Ũneenete na David Mateli kuma kũũ Makueni. Ĩĩ, karibu mũno. Ĩĩ, ndyethukĩĩsye atongoi asu neew'a maineena ndeto nzeo. Ĩĩ. Na andũ makethye mũno na bwana ũsu wa UDA. Ũimũtavya maũndũ make ala ũnũneena atonya we maĩthukĩĩw'e na andũ. Lakini nĩmo maw'o, kũneena ũw'o nĩw'o wa vata, ndakatinda ikũlya ethukĩĩw'e na andũ meana, lakini nĩndĩ mana nĩtwĩw'aa ĩvinda ndyĩsĩ nĩ Peter Mwambi kana nũũ wainie, maisha nĩ momũ mwanake. Ĩvinda yĩu Ruto no wasumbĩkĩte. Ndũtavye aũme asu maekenda ũtũlũsya andũ. Mũndũ kũtavw'a kyaw'o nĩ kwa vata. Okay. Na nĩ kenda wĩthĩe mũndũ ndũnakĩta ũneena, ndũkakĩta ũneena syĩndũ sya siasa ũtanĩthya andũ. Vandũ va ũmatavya kĩla kyaw'o mũndũ endaa. Enda kwĩw'a woo akeew'a, lakini wĩthĩe ũmũtavĩtye the fact. Eka ũkĩta ũneena andũ nũndũ wa kwĩthwa wĩ wa United Opposition nĩ kenda wasye andũ makwĩw'ĩe mũyo. Ĩĩ. Alright. Aya, simũ ilĩ tũmine. Mheshimiwa Charles Mumo, ĩno no ũtũmani waku ngũsoma. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, watinda ata mawĩa wa Tito? Ũtatinda nesa, ngethekya atongoi asu. Nosa ngethi. Na kala kaku nginya kaitia nzĩa. Ũkw'o kĩng'ei kĩũkombũlya o vaa kana ngethĩa o kĩng'ei kĩyũya tĩile o vũa. Kwoou ve ngunzi na ila ve andũ ala moyaa. Ĩĩ. Asu moyaa maĩlĩte o ndĩlĩ wamo, lakini syana syana syaĩlĩte o ndĩlĩ wasyo. Ĩĩ. Sikũlya Mũnyaka ĩ. Mũkũlye. Mũnyaka nĩ mũkũlya o kĩĩ, nũndũ ngwona o ayenda kĩvĩla ĩ. Ĩĩ. Ele ambatanga kĩvĩla kĩ ĩũlũ ĩngĩ, nũndũ ndiona kana kayĩlĩte ũsyokea kĩlasi kĩthivo itatũ. Nũkũsũngĩa. Nĩwaĩlĩte o kwambatanga o kĩlasi ũkesa ĩthewa, ũkembwa no ngavana kana ũseneta. Ĩ na ĩndĩ nakwa ndyakya ngunzi sivetangwe, na ndyakya mbunge atĩta kũa atongoi atĩta kũa nĩ mwaleelu, nũndũ maĩlĩte o imbungenĩ makaũngamye mbunge. Right. Ũkatw'ĩka kembwa kwĩ ngunzi mbunge yĩũngame syĩndũ itamba ũsovu. Ĩĩ. Na maũndũ mayũka nesa, atongoi tĩta kũa ala twĩona matonya ũtũtongoesya nesa twĩ ĩmwe. Nĩ mũvea mũno mawĩa wa Tito. Aya, nenge simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, Mũtongoi, kĩthũku mwatinda ata? Nesa, we watinda ata? Nesa, nĩ Mwanza kuma Kĩtui. Ĩĩ, Mwanza. Nguni oyu syamba ũthela. Ĩĩ. Ĩĩ, sikathela 2027, Ruto asyoka ĩngĩ. Kwoou ngunzi syamba ũthela? Na leo syoka, nguni nĩndĩ sikakwata vinya vyũ. Oyu ndamba ũndili nasyo nũndũ yu ekĩte kwambwa. Aikite indili, asyova inguni. Kana asyatha isasi. Ĩĩ. No athela kĩsiasa. Aha. Yu no wĩsĩ syĩkw'o, lakini vai ũndũ wĩkana nasyo. Okay. Kũu kwĩ na tisi yake, na tisi yake syĩ kĩla vandũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũndũ ũla ngwendaa kũlya ũme asu ĩ angĩ atatũ ĩ, mo monthe. Makũlye. Ndĩsĩ kana me nĩ information kana fertilizer ũla tũnoaa 2500, nũsyokie 2000. Watheea. Ĩĩ, president nũtheeisye ĩngĩ. Ĩĩ, na ngĩsapoti mwana ũsu wa Makueni. Vai ĩvinda maisha makatheea. Ĩvinda ya Peter Mwami, meathimawa na kilo ta nyama, angĩ meethimwa na mita ta ngũa. Ĩĩ. Ĩĩ, kũthasya mauta no design o ĩsu mũkwĩw'a ya kũthesya syĩndũ ila syumasya andũ makwata mbesa. Right. Ĩĩ, mwa, maisha mekatheea, andũ nĩmekĩe bidii. Mũvea mũno Mwanza. Ĩĩ, mwa. Kethanya Kĩtui. Akomie. Amekala ũsũngĩa, ku nĩkilya anakũlya mele ũsũngĩa. Fertilizer nĩmamanyie nũtheeie. Mwanza kuma Kitui, asante. Ĩĩ, masũngĩe mekokĩa, wela nũtheeie, nĩmasye nũtheeie. Wela. Nĩmaandĩka no ũsũngĩwa. Na ĩndĩ, Kelvin, na ũndũ wa masaa nĩona tũũngamĩlye vau ngalĩkonĩ ya kwosa simũ na SMS, na ĩndĩ wa mũthya nĩ ũtũmani wĩ vano wa Mheshimiwa Kyalo Mumo, MCA mũsakũe wodinĩ ya Tulimani kũya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni. Easya Kilonzo nĩwatheesya ũteti mũno, he is completely out of order. Hii batiti yake ina bore. Kyalo Mumo. Asante, Mheshimiwa. Yue, nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya, na ũndũ wa maũtũmani maku, na kũkũna simũ. Ketha ndina, ũndũ nakwata mwanya wa kũkũna simũ, nũndekeaa, na etha ũtũmani waku ndinavikĩa kũsoma, nũndekeaa, nũndũ masaa matũtikĩle kũvika vau, atongoi. Asu timo ala matũsyaĩĩsye, na timo mwamethukĩĩsya. Nĩona Mheshimiwa Mũnyaka andĩka full stop ya ũsũa. Okay. We, yu nĩenda kũnenga, yu nandĩka syana, wenda nandĩka syana, ũsũngĩe. Oh, itano ni enough. Itano nĩ mbingĩ mũno, Mheshimiwa, twĩna twĩ saa 6 na ndatĩka 10. Okay, ona itatũ. Ndatĩka 3 tafadhali. Nĩasya nĩngũtũngĩa mũvea andũ asu onthe ma respond na matũkũlya o makũlyo na angĩ ma make comments na kũweta nesa katika kũ participate program ĩno ya mũtongoi. Yĩthaa yanenga ne ũĩ mwingĩ katika andũ ma Ũkamba. Ve mũtumĩa wĩtawa Ambrose kuma vaya Kĩkũyũ nĩwambĩa nĩende kũu Kĩkũyũ mũthenya ũmwe, nĩ vaya Kĩtanga kwa Songo. Na nengĩ nĩ asandi mũno nũndũ nĩwaenda nĩsyoke kĩvĩlanĩ. Na ndiatianĩsya na mũtumĩa ũngĩ ũkwĩtwa Little Bob. Wasya nekalĩte kĩvĩlanĩ myaka 15. Nũsyokea kyo. Na nesyokea nĩkĩ nĩlĩambata yũla ngwĩke. Yu, problem yakwa kũsyoka kĩvĩlanĩ, kĩĩ nĩ demand, public demand. Yu ta ĩndĩ mũtumĩa Ambrose waweta wa Kĩtanga, kana nĩombenda nĩsyoke kĩvĩlanĩ nũndũ nĩmatiie ngwatĩĩe kĩsomo. Ĩvinda yakwa nĩnanzĩĩe secondary school 42, na syana syonthe nĩsyaendaa secondary na syonthe ndyĩvya bursary. Lakini yu kwa ĩvindanĩ yĩĩ, kwĩna dropout nyingĩ vyũ. Syana ikaemwa nĩ kwĩthwa syĩvĩĩtwe fees, ikaumĩa sukulu. In fact, sukulu ĩmwe yĩtawa Kasinga natiie yĩ syana 670. Ona kaĩ nengĩ yu twĩna ĩla yeetawa form 1, twĩna ilasi itatũ. Twasye grade 10, form 3 na 4. Syana nĩ 450 yu Kasinga. Kuma 670. Kwoou wĩkũlya syana 400 syĩthiĩ va? Na ĩsu nĩ reflected katika sukulu ingĩ nyingĩ mũno vyũ. Nĩkyo kĩtumi andũ aingĩ vyũ mekwĩa Mũnyaka asyoke kĩvĩlanĩ, nũndũ slogan yake yeetawa kĩsomo mbee. Nanzĩie masukulu asu ĩkenda syana syonthe syamina standard 8 ikasonga mbee na iyĩvĩwa. Ĩndĩ neekaa, na ĩkyo kĩtumi sukulu isu syonthe syausũa, na nginya syesa ũvika vandũ naithooea mbasi. Na nĩnaĩ na program yaendeea na ithooea. Kwoou sukulu nyingĩ no syeteele ĩkenda nĩsyoke nĩthooe mbasi. Ĩvindanĩ yu nĩw'o naetie university ya Masakũ, Machakos University, na nĩwona ũthwii ũla wĩ vaa around kĩĩma kĩmwe na Masakũ wookie nũndũ wa university ĩsu. Na twĩ o vau naete TVET yĩ vaa Kalama, vandũ vetawa Kĩatũnĩ. Yĩna syana nyingĩ, na keka nĩ kĩvĩlanĩ, indo college isu yĩna syana vakuvĩ 5,000. Ũu wĩsa ĩthĩa yĩ full in capacity. No ta vaa Machakos University ve na syana 15,000. TVET ĩsu by now, MP aketha na strategy nzeo, nĩ mobilize na yĩthĩa syana fees, ũkethĩa facility ĩsu nĩyetha na syana nyingĩ vyũ na ũthwii wa Kĩatũnĩ ũyambata, na kũu ngalĩkonĩ ya Kyangala. Nĩmekwona malelũ ala naakĩte malelũ 11 nĩnaũtalĩla. Lelũ wa Mua, wa Vota, wa Kĩmutwa, wa Mũvũtĩ kwenda Kalĩ, na malelũ asu angĩ maingĩ, ũendee na kwĩtha na maima. Nĩmeũkũlya ĩ, lelũ ii Mũnyaka asyoke ĩkenda wĩsethya ngalĩ sitũ ikwanakĩkĩa. Kũu kũsyoka kwa ũvĩtĩ kĩvĩla nĩ ene nthĩ makũsyoka. Nĩ ene nthĩ meũmea demand. Nũndũ nye no nĩtw'ĩke governor na no nĩtw'ĩke o senator. Lakini kĩndũ kĩla kĩkwete kĩsomo kya syana mũno mũno nĩ MP. Na MP, nũndũ ndyĩsĩ kana ĩ kĩsomo kĩla nĩ nakyo kĩtumĩte, na tei ũla nĩ naw'o syananĩ, Nĩkw'o andũ mew'a maindimandie kenda nĩsyoke kĩvĩlanĩ. Kwoou Little Bob ĩnamũtavya kyu. Tito, onake nĩwaweta nĩnende kĩvĩla kĩ ĩũlangũ, ĩsu nĩ mboya o nzeo. Na nengĩ Mindo, no ũseo namba ũsyoka, kenda program ila nanzĩĩe sisyoke ĩngĩ on the foot, ila syĩ inavalũka nĩsyũkĩlye ĩngĩ, na ĩndĩ tũimantha mũyũmbe ũtonya kũikwatĩĩa, ĩkenda 2032 ndiambata, vala ngenda ndiambata, wĩsethĩa nĩnatia Masakũ mokonĩ maseo. Eka me mokonĩ ma mũndũ ũtamanya kĩla ũtonya ĩtya president. Ũkũkĩta ĩtya fence na gate. Na wĩsĩ ona fence na gate, ona mbesa sya capitation ila siendaa kwa PTA, kwa board ya school, isu no siseũvya. Ona CDF no yĩkata, no ĩseũvye. Mũsumbĩ mũima okĩte, waĩle ũmwĩtya syĩndũ, ĩndĩ nyie neetasya malelũ ma lami makoka, ĩndĩ neetisye Mĩw'ongoni Dam. Mĩw'ongoni Dam neetisye twanewa 2.5 billion. Na yaĩle thaĩ aseũviw'e around 2021. Lakini Senator Kavaka, marehemu, athi kotinĩ nũndũ nĩwesie ĩthĩa ve ana siasa malikile ĩsilanganĩ ĩkenda vandũ va squatter ĩcompensatiwe, nosyo wĩsethĩa nĩsyo nĩmo mekata macompensatiwa. Yu mũsumbĩ etaw'a kĩndũ kĩnene ta Mĩw'ongoni Dam. Na ndikũlya Mheshimiwa Caleb, mathũkĩe plot ila mosete vau Mĩw'ongoni Dam, ĩkenda ene nthĩ macompensatiwe, ĩkenda andũ ma Masakũ maseũvw'e ndamu ĩsu. Na maseũvw'e ndamu ĩsu, and kĩw'ũ thĩna vaa Masakũ nũũthela. Thank you. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ generally, Kalonzo makĩyaasya vai ũndũ waaĩka. Kalonzo aĩ minister kũndũ kũtatũ, na aĩ vice president wa Kibaki. Syĩndũ syonthe Kibaki waakũna duniani, ĩla mwĩsĩ economy ya change, nũlilikana Bwana Erastus ũyumala vaya vengi ũkethĩa katendi vu nza. Uchumi, mbesa ikĩtonenganwe mana nũndũ wa Kibaki na Kalonzo makwatene, maseũvisye uchumi. M-Pesa yooka, mekĩa microfinance, mekĩa ona SACCOs, yaani ona bodaboda syokie ĩvinda ya Kalonzo, ona tuktuk syokie ĩvinda ya Kalonzo. Yaani uchumi wasova vyũ, ona masya vai ũndũ waaĩka, lakini Thika Road wakiwe nũ? Kibaki ena Kalonzo. Na novo vaumie lelũ wa Thika kwenda Mwingi, kwenda Garissa, ĩvinda ya Kalonzo. Lelũ wa Kibwezi kwenda Kitui, ĩkenda wende wemeleele vaya yu twalika, nũndũ nĩwe ũũngamĩtye. Nĩwe waũngamisye nũndũ mendaa kwĩkĩa siasa monanie Kalonzo vai ũndũ wĩkĩte. Lelũ ũsu, Kalonzo maendie launch, na moosa, ena Kibaki mekata, maendeesya makwata mbesa sya kũseũvya lelũ ũsu. Kwoou andũ aa matindaa maĩtye Kalonzo, mbee ĩmwe Kalonzo ndaalika silikalĩnĩ. Ndaatw'ĩka mũsumbĩ ta Ruto. Na nĩseng'a Ruto aitinda aĩtye, "Haya watu hakuna kitu wamefanya, hawana plan." Yu ndathũke kĩvĩlanĩ kenda andũ aa methe na authority ya kwĩtha na budget na methe na manifesto yoo ĩtonya kũthũkũma. Yu nengĩ mũndũ ũla wĩna mwanya wa ũseũvya lelũ nũ? Ti Ruto. Mũndũ ũla waĩle ũseũvya education nũ? Na wĩsĩ education nĩyathũkie. University yathũkie. Mindo nĩwona capitation yona problem. Ona transition ya kuma standard 8 kwenda secondary school, pena problem. Thank you. Kwoou nĩseng'a Ruto aisomea opposition yasya maina plan, maina kĩndũ, vai ũndũ mekĩte, meĩka na budget ĩva, na timo me kĩvĩlanĩ. Ndathũke ĩkenda one ĩndĩ syĩndũ syĩkawa. Asante. Mũnyaka, wĩ na makũlyo maingĩ, wĩ na syĩndũ mbingĩ, wĩ ũnakũlyo mane nthĩ. Yes, Mister Kilonzo, wĩona wĩ na points kauta wandĩka. Na ũndiĩsĩ kana wĩnenge ndatĩka isu wamũnenge 13. No, hapana. Wamũnenge 13, tũsisye one. Mũnyaka, nĩwĩsĩ wa kwĩsũngĩa according to ũndũ mũndũ akũlya makũlyo. Mũnyaka ekũlya makũlyo maingĩ, maku nĩ manini. Makwa na nĩmo maingĩ, nũndũ syakwa syĩ against. Eka nasye, eka nambĩe na callers, na ve caller number 1, 3 na mwana ũũ twamwĩta Mwanza kuma Kitui. Caller asu katika CBC, ndonya manenge the top grade ya EE, ĩla ya exceeding expectations. Nĩw'o ũmwe ũkwasya nĩw'o kana maisha ve ĩvinda makasyoka nthĩ. Na ũti ũvũngũ twĩneena, na ketha nũkwona maisha ta makesa ũsyoka nthĩ, neena na atumĩa maku, asyai na ũmau maku. nĩmeũkũtavya kana vala mambĩĩsye maisha, vai ĩvinda kĩndũ kyaĩsa ũsyoka nthĩ, kyendaa kĩendete ĩũlũ. Na nĩyo kĩtumi ngũthuthya Mũkamba, ve syĩndũ syendeesw'e nĩ silikalĩ sikwĩtwa empowerment. Na syĩndũ isu nĩ nzeo mũno. Ona weekĩtye vu naĩ newe 500, kyũi watandĩthye. Ala masomete Mbivilia, ĩla parable of talents, kyũthi ũtandĩthye na ũkwambĩĩa maisha maku vau. Kwĩ mũndũ 500 asu nĩmamwanĩtye kwambĩĩsya wĩa. Kwĩ ũngĩ ũkwona 500 asu manini memũtethya, fine. Tũngĩa Ngai mũvea nũndũ wĩ mwathime. Na katika kũĩvanĩa, ve kola waweta ũvoo wa companies kũvinga, na ini syĩndũ isu ngwasya syũtũmĩwa na andũ ama opposition na propaganda, kana kwonany'a kana companies nivingĩte. Na mũndũ ũsu wamwĩa akũtwae company ĩmwe wĩsĩ ĩvingĩtwe, kana akwony'e nĩ ĩnavingwe, ndakwony'a. No syĩndũ isu ũnena nao mea mongamĩte kũu ngalĩnĩ. But wasya data ya nzĩnĩ, ĩla clean, ve na over 800 companies ila sivingũĩtwe Kenya kuma 2022 Ruto osa. Close to 1 million. Foreign companies around 700 plus. Alafu business, you know, business registrations about almost 600. Half a million plus. Alafu now companies almost 300. Isu nĩ data, nĩ data ii, the new ila si registered kuma 2022. Isu nĩ syĩndũ mũndũ ũtonya kwĩmanzĩa atondavwa nĩ mwanasiasa. Okay. Yu mũndũ ũsu ũkwasya ve company sivingĩtwe sinavutia andũ mawĩa, no atũtavye nĩ syĩkũ, na atwandĩkĩa syo, na atwony'e nini. But no siasa syũkũnwa nĩ oma, na vu nĩvo andũ mo brainwashiwa, nĩ kana mende ome ama opposition mamanenge kula. Lakini ũla ũw'o ũkoka kwĩlekya. Kalonzo twĩmũmenete. Na nĩtwaĩtye vaa, twĩneenea vaa, andũ ala matonya kwĩthĩa maybe mamenete Kalonzo nĩ soldiers make ta candidates. Kalonzo vaa wĩ opposition, ekalĩte na characters site character yake. Kalonzo nĩ mũndũ very different from the rest of the opposition leaders. Na mũndũ ũla ũtonya kũmwĩa ũu no kaia Kalonzo makanania akili na ũĩ na ũndũ me presentia no William Ruto. Na ĩkethĩa ome ame vata na Kalonzo nũndũ matekea advantage ya wave na opposition, nĩ kana makengethye Kalonzo no wose kĩvĩla, mo makwate ivĩla syoo na metia Kalonzo mataani. Ũsu ti mũndũ ĩna vata nake. Mũndũ ũla ĩna vata nũla ũkũmũtavya ũla ũw'o. Kalonzo twĩ suo mayũthũkũma na Ruto, isu ĩthĩa mbeũ ĩmwe ĩvulanĩte nzeo mũno vyũ. Very decent, very diplomatic. Na Mũkenya nĩwĩsĩ kĩu. Okay. Ala momwingĩĩsya kũũ ũtee wĩ opposition mekomũkosea. Na kwĩ va ĩvinda wia Gachagua vaa na ũkalĩla Kalonzo vaa wamanania. Never. Sifuna nũsu ũnonie kwasya atĩ mekwenda ngũkũ sithi third floor. Isu ti akili ya presidential. Atĩ ya kwasya mekwenda kwakĩwa malelũ, simiti ũsu ũtwawa kwaka mortuaries. Isu nĩ akili ya mũthemba mwaũ? Na ũkwĩthĩa no oke vaa akongama na mũtongoi witũ na mũndũ ta Mũnyaka ĩmwe ayusembania na kĩmwana kĩĩ. Sũngĩa makũlyo ala angĩ wakũlw'a tũmine. Ve kĩndũ kyaneenewa kya finance bill. Na still, kyu nĩkyo kwanza kĩna wito wa debate ĩĩ yitũ ya suo, vala twambĩĩsye nũndũ wa goonism. Na nĩneenete vano, Mũkamba ũla ũkũmbĩthukĩĩsya. MP waku ketha nĩwakũnĩe finance bill, no. Mũndũ ũsu ũneenena ndwanene nũmwĩthukĩĩsya. In fact, asovya mũkutano anene ũkũtia na wĩthi ngima. Nũndũ ũsu ti mũndũ ũkwĩkĩte kĩlĩkonĩ. Vaa local nĩnĩnonie vaa Masaku mena issue ya the same bill ĩnendaa ũvĩtĩthw'a budget, na ĩthĩa ĩna issue. Mbika party leader ama instruct, amea vekatate kwĩthĩa na MCA ũkũlea finance bill. We transform the same to national. Vai mũndũ waneene kũlea finance bill, nũndũ ĩsu nĩyo engine ya kũtwaĩsya maendeeo, either katika county, katika national. Lakini ithyĩ tũsyosaa o siasa na debate. Finance bill ii nĩsyo sikwĩte ndamu ta isu Mũnyaka ũkũweta. Matalĩ ta asu Mũnyaka ũkũweta makwĩtwe nĩ finance bill. No kwona MP asemba vaya mbee kũkũna no. Na nĩyo twĩaa andũ. Yonekana na kwasya mũkapanisha andũ ala makũnie yes. Asu nĩmo mamwendete. Ũũ kũkũna no ũsu nĩwe mũmaitha waku. Okay. Na wamwona one vandũ enena, wĩsĩ nĩwakũnie no, wanwe nũmwathũkĩa kwanza. Na ketha wĩ na ngema wĩlika ngema, wĩmwathũkĩa endesye maũndũ make. Ũsu ona ti mũndũ wa kũnenge time. Asante. Clarity ya akili, ĩla tũneenea. Oh yes, because andũ aingĩ mathatũ mũno nĩ ũneeni ũsu waku. Ve kĩndũ kĩmwe nĩthĩte ngũtavya mwene nzĩ. Mambe kũstudy kyo nĩ kyaũ Ruto wĩkĩte. Na mesyoke ĩngĩ mastudy nĩ kyaũ opposition mekĩte. Meka na kyaũ opposition? Ona, na iketha vai kĩndũ mekĩte, maeka ũla ũkwĩka akũne. Nũndũ toi twĩneenea SHA ĩkwĩte andũ 32. Na mũndũ akũkĩla kwasya alika ngaumya SHA. Ĩna five rules kana laws nĩ kana ĩvike vala ĩvikĩte. Ũkambĩĩa vata nĩ kana ũmyumye. Number two, SHA ndũmĩkombea na the previous, tũmĩte SHIF, ndũmĩkombea na NHIF. NHIF ĩnakwĩte only andũ 7 million. Ĩĩ ĩkwĩte 32, including mama mboga na bodaboda. Na yu andũ ama kũka memũkenga Ruto nĩwakengie mama mboga na bodaboda. Na andũ asu already nĩmalikiswe katika insurance. They are part of it. Thank you. Twĩsyoka kwa kĩndũ ta, tũsyoke kwa, ve mũndũ ũkũlya ũvoo wa, kana ũvoo wa Gen Z na kũnini ĩsu yĩ text na kũsoma. It is true. Gen Z mesomaa these documents. And we can argue this, but they know the reality. Na nĩw'o ngũtavya Gen Z na asyai ala matonya. Kwethĩa kwĩ na issue ya kĩndũ ta finance bill, mwana waku atanekĩa kyaatũ kana alike mbavu, wone osa towel, aiesa ũthamba, ose kyaatũ, ekĩe kyaatũ, akue kĩw'ũ umaale. Mũkũlye kyo nĩ kyaũ kĩũtwaĩte kũu. Mwĩe akwonie a specific article katika finance bill ĩsu ũkwenda kũikũkũna. Ti kweka syana sitũ si controliwe na opposition, alafu mamina ũvika kũya momea tũkwambĩa kũ blame government. Na ne andũ masakũe kana nĩ kalamu na kekaa kũandĩka. Vau ndũkakĩtye mũsikalĩ na ĩvuti, na ũkwĩthĩa ĩvuti wĩa wayo wĩthũkũma mambĩa kwananga mali ya mũndũ. Director wakwa embĩa masaa maitũ matonya mwongo vyũ. Kwoou atongoi tafadhali, yu twĩnenge Mũinde mwanya nĩ kenda ũsĩthya nĩwasũngĩa makũlyo ala wakũlw'a, ĩndĩ Mũinde asũngĩaa kwa mĩtũkĩ. Mũinde, mwanya nĩ waku. Ona ina points kadhaa. Ĩĩ, nĩ kenda ũsĩthya twamina. Twĩ sasa ndatĩka 25. Ĩĩ, eka sinĩsũngĩe kwa mĩtũkĩ. Eka nĩsũngĩe kĩĩ kya violence na kĩĩ Gachagua kũweta. Nĩasya andũ ala me katika opposition na bado ala me silikalini, ĩno nĩ kĩndũ kĩtonya kũtũmĩka kũthamĩĩsya ũkũni wa kula. Kwoou ĩsu no strategy ĩtonya kũtũmĩka. Lakini kwa nĩasya Mũnyaka na timu yoo ĩla yĩ katika opposition, no nginya mwĩke scenario, ĩla twĩtaa scenario analysis. Wenda ũkethĩa goons ileketw'e nĩ kenda imũ keep busy, mũlee focus on election na strategy. Nĩasya nĩmwaĩlĩte ũtũmĩa ĩla kwaĩ debate ya deputy president pa ĩvinda ya Riggy G na Martha Karua. Nũlilikana, nĩasya waĩ ĩvinda yu waĩ katika ũvande ũsu. Mwakipie timu ĩno ĩngĩ busy mũmete mũyũka, kumbe mũkwete plan behind the scene. Ũu mwĩthe mwĩ careful, mũikalike mũtekonĩ. No kĩtha mũyĩwa wĩtha election kana nĩ goons nĩiwetwe nĩ kenda mũlike mũtekonĩ ũsu. Kya kelĩ, Kilonzo, andũ ma Kenya nĩ asomu na nĩmaelewa. Na Gen Z ila twĩ nasyo, wasisya social media, nĩmesĩ kĩla kĩendee. Kwoou eka kwĩ andũ maisomaa documents na maikũelewa. Ona etha nũmasomethya nĩmesomeaa. Eka ngũtũngĩe kĩĩ kya business, nĩ ũtalĩla business ila itiie Kenya katika mwaka ũthelile. Ĩĩ, nũndũ aĩtie italo. Ĩĩ, nũndũ ngũtalĩla. Ĩla ya mwiso yu kuma iumie Mei mwaka ũũ, ĩtawa Wealth. Numbers, total. Ĩtawa Wealth ya Germany. Tunenge total in terms of numbers. Ndikũtavya masyĩtwa. Tulio upewa majina. Ndikũtavya, ĩtawa Wealth. Wealth ya ndesi ya industrial. Yumie Kenya, ĩvingie operations May 2026. Ĩtina wa myaka 29 vaa Kenya. May last year, katika last year 25 alone, GlaxoSmithKline nĩnavingie operations. Bayer nĩnavingie operations Kenya na Procter and Gamble. Ila ingĩ itie nĩ CMC Motors, Mobius Motors, DT Dobie. DT Dobie, Bliss Titanium nĩmana wide operations yoo na ingĩ mbingĩ. Cadbury's Chocolate, Cadbury's Chocolate, Colgate Palmolive, kambuni isu syonthe nitiĩte Kenya. Isu syaku syũkĩte ndisi Ndũnesa ũvika 10. Isu syaku wenda ndisi syũkĩte va? Ndũnesa ũvika 10. No, aya. Ila kambuni syakwa syangie 1 million ila silikile. So you cannot compare. Kenya ĩ kambuni Kilonzo, sya Kilonzo, nani, Siangalie, Mwinde, you have the data. Mwinde, nde, Kilonzo tulia. Katika data ya Kenya Revenue Authority, kambuni ila syĩ Kenya, ila iĩvaa koti, ila iandĩkĩthĩtw'e sya kũĩva koti nĩ 400,000. Kenya isu milioni Kilonzo ũkweta syĩva? Isu syaku milioni syũkie mwaka ũũ ndisi syĩva? Nakwĩa companies. Kĩla kĩngĩ, close 240, 243 companies. Namina chue. Aya, Mwinde, Mwinde, Mwinde. Kuinform, Mwinde, daktari. Eh? Nĩngwongelele information on that. Aiye, nake ndienda kwongelela. Na kĩtumi kya kambuni ĩĩ kũtia Kenya, yĩwa nĩ high taxation. Taxes syĩ ĩũlũ, high fuel and electricity, stima wĩ ĩũlũ, na mauta me ĩũlũ, na silingi, mindo mbesa performance yayo ũkesethĩa nĩ poor, na policy unpredictability and protests na political instability. Kwoou isu, andũ ala me biasharanĩ nĩmesĩ Kenya ũndũ kũendee. Kwoou isu nĩ andũ ma Kenya nĩmesĩ vyũ. Ya mwiso nĩasya no ĩno ya, nĩasya kwĩ andũ makũna kula masya opposition ĩ prepare, na nĩasya Kalonzo nĩwaweta kĩndũ kyu. Nĩasya Mũnyaka na timu yenyu ĩla mwĩkaa plan, ĩno nĩ advisory ngũmũnenga. Mũiketĩkĩle mũtongoi wenyu aende media ate mũmbani. Kwoou no nginya mwĩthe mwĩ na strategy nzeo na focus. Na syĩndũ imwe sya goons, nĩũngwenda ũmĩtae na point ĩya ya goons. Goons no nĩkyo nĩ silikalĩ kenda ĩmũ keep busy mũlee kwĩyũmbanĩsya election. Ĩla twĩtaa scenario analysis. Ĩla mwambe mwĩkũlye, no kwĩtha nĩ Masinga, nĩasya Kyalo Mumo watũnga ĩwe mwene Masinga. Ĩĩ no kwĩtha no ĩsinga mũlekelw'e, mũfocus na kelele, mũlee kwĩyũmbanĩsya election. Nũndũ yu calendar ĩkanenganiwe. Already twĩ na calendar very clear na kena date very specific. Ĩvatiele mĩthenya 350. Ĩĩ. Kwoou no nginya mwambĩĩsye kwĩka scenario analysis. Yes. Na mũyambĩĩsya kũkũlya alternative syenyu nĩ syaũ. Okay. Wĩkũlyo ya alternative ila mwĩ nasyo. Nũndũ ũsu nĩ ĩsinga mũtiĩte mũendee na kwĩkĩw'a. Na ĩsinga yu mũitwa no yĩsũngĩa kĩla mwĩ na alternative. Thank you. Asante. Twĩ vau ĩ, Samuel Munywa asya, kuna kampuni EPZ Athi River ilifunga na workers 6000 walipoteza kazi na hata their dues. Inaitwa hela. Ũsu eneeneelwa kambuni za kambuni isu nĩ mbingĩ mũno. Ĩĩ, na ĩndĩ nĩ kenda tũmine, Kilonzo ve kĩndũ naweta na ĩũlũ wa Masaku. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka vai vandũ na ndanalikĩla ĩũlũ wa ngewa sya kaunti ya Masaku, ya finance bill. So no ũseo tũkathesya kĩu kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ndanalikĩla affairs sya kaunti ya Masaku. Atongoi nĩ kwatuka yu. Twĩtĩkĩlanie nĩ kwatuka. Na no tũneene kũkathea. Kwoou nĩnĩsĩ nĩ twĩ andũ oĩ, andũ asomu. Nĩnenga kĩla mũndũ ndatĩka ĩmwe, ĩmwe kana less, ndeto sya mũthya kwa ndaĩa. Nye parting shot yakwa nĩ kũ caution kana kũtavya Akamba kana kumĩlĩla yu kũendeea na mbee. Nĩmeona syĩndũ nyingĩ mũno mũno kuma vala ve President Ruto, nũndũ nũvũthĩtye Kalonzo mũno, na nũkeiona Ũkamba ta ve mwanya ũtonya kumĩlĩĩla akakwata kula ĩkenda asyoke ya kelĩ. Na nĩenda andũ ma Ũkambanĩ methe me oĩ ta andũ ma Ol Kalou, nũndũ andũ ma Ol Kalou nũneewie vanatũmĩkie vakuvĩ 15 billion, ma project 14 billion, na mbesa ila inanenganawe around 1.2 billion cash. Ũnesa ĩthĩa kĩla mũndũ anewa 1000, kwanenganwe gas, kwanenganwe moto, kwanenganwe iatũ, kwanenganwe syĩndũ nyingĩ mũno vyũ, lakini wooka vaa ma Kaveti mainenga andũ Akamba silingi 200. Kwoou kĩvũthya nĩ kingĩ mũno vaa Ũkambanĩ, na nĩnĩsĩ nũkwona Akamba ta monekaa me weak, amanye nesa kana Akamba twĩ ngya ng'endu, na ĩla mũsemo wa fomwe na petwe, nĩ kana ithyĩ twĩ ready kwĩtha tũka igumu na twĩũngama na president witũ ũla ũkĩte, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na nĩkĩ tũkweta Kalonzo wa Musyoka? Nũndũ Kalonzo wa Musyoka, actually, Kenya yonthe yeteele tawe compromise. Mheshimiwa Sifuna na Orengo, ĩla manokie vaa Masaku, nĩmanaisye vai mũndũ ũngĩ mene, ateo mene nyaũ, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Riggy G on many occasions, ona nĩetwĩtĩte Wiper, Wiper ĩtwendie kw'o. Wa Munyoro, yeah. Ĩĩ, vai kĩndũ kĩngĩ wendee na ũw'o, maendee na ũw'o kũnenga mlima w'onthe ũnengelelwe Kalonzo wa Musyoka. Matiang'i, onake ena understanding ya kana Kalonzo nowe ũtonya. Kwoou ĩvinda ya Kalonzo actually nĩ nĩvikie. Okay. Nĩwĩsĩ tenenĩ, Kalonzo ana support ya Raila. Na Raila nũnasindawa. Na yu Raila atevo, Ruto is going to face Kalonzo. Na Kalonzo ena Sifuna, that is Western. Na nĩwonie ũmũnthĩ Uhuru mathi Trans Nzoia, nĩmethĩie kana Sifuna nĩwe ũkwete katika Western. Nawe Sifuna easya nũkũnengeleelya Kalonzo. Riggy G anengeleelya Kalonzo. Okay. Matiang'i anengeleelya Kalonzo. Akamba onthe makwatana vamwe na Mohamed Ali na Aisha Jumwa. kuma Coast. Then, nye kula ii sya 2027, president, Kalonzo akavĩta na 70%. Because then we want asinde na round one. Na ĩndĩ kĩla tũkũlya Ruto nũndũ wa goons ĩno, nĩ idea ya kwenda kũkolea kula, results sya kula. Nyie nĩtũma o ndeto kwake. Etĩkĩle kũsindwa, na etĩkĩle Kenya ĩrani nesa. Nũndũ there is Ruto today, tomorrow there will be no Ruto, there will be another person. Etĩkĩle na iveta goons Kenya, nũndũ andũ ma Kenya makakũna kula, mamũvete na maĩkĩa Kalonzo wa Musyoka. And the life will go on. Ĩĩ. Thank you. Na maisha makaendeea. Ũsu nĩ Doctor Victor Munyaka, ũla ũnaĩ mũmbunge vaa Machakos Town, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, mheshimiwa, nũndũ wa kũka. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea, maũndũ nĩ maingĩ mũno. Nona nĩmo manini. Ĩndĩ nũkũka ĩngĩ mĩtũkĩ, ndũkae mũno. Ĩthana nĩwona yu waĩte mũno, nĩ vakuvĩ nana. Ĩĩ, lakini nĩkwatia ĩvinda ya Ngai nĩyesĩ. Mũvea mũno, mheshimiwa Munyaka. Kalonzo, tũmine kwa mĩtũkĩ. Nakwa eka nose kamwanya kaa kũtũngĩa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya mũvea nũndũ wa kwĩthĩa naitũ mbika masaanĩ asu twavika. Kakwa nĩ kũũtavya kana mũikakengwe na opposition. Oyu kĩla taoni yonthe yĩ Kenya, waumala kwaku before ũvike main towns, ndũleaa kwona project sya Ruto, na Ruto nũthũkũmĩte. Nũtũsovesye economy, no ĩthĩe te vala tũkwenda, kana vala mũvuko witũ ũvika. But generally, wakũlya kana wa confirm nũkwĩthĩa nũsovetye uchumi na syĩndũ ingĩ mbingĩ, sivitalĩ, masukulu, ala matiwe na Uhuru masasovetye ila syaneenwa nĩ Munyaka, na nĩwe chairman woo, twenda esa ũmũkũlya me katika meetings. Yo syĩndũ ii makwona syaĩkwa Ũkambanĩ, makwenda Ruto eke. Yĩla Uhuru naĩ vo 10 years, anekie kyaũ before mateatĩanĩe kũu nake rallyĩnĩ? Na in case ketha ndakũka rallyĩnĩ, namatavisye katika boardroom syoo. Kyo nĩ kyaũ ũtaĩ ũtonya kwĩka in 10 years? Kĩla ũtonya kwona Ruto ndakwĩka nĩ kana mambe ũmũvũa. Number two, ĩkethĩa nĩvatonyeka, Munyaka ngwĩa tu tũneene na Kalonzo, asyoke kũla kwĩ Ruto, masovye serikali ĩmwe, mendesye mbee. Nũndũ nduthi ĩla ĩ katika opposition, matonya kũkotĩla Kalonzo witũ vathũku. Onethĩa mũkosa ivĩla ta soldiers syake, ti ũseo kiongozi witũ aritae ate katika serikali. No twende ethĩe mũndũ mũnene serikalinĩ na kũtwaĩsya mbee ta mbaĩ, na twĩthĩa tweka nesa. Kĩngĩ, noka vaa nĩ mwĩaa nũka kũtetea serikali kũĩvya mbaĩ ya Mũkamba, na nĩnamwongela ka kũkusya maendeeo. Maendeeo nĩtwendee na ũkusya. Serikali natetea. Kaa ka kũkwĩvya, nenda twĩkale twĩkĩte research yitũ ya research na kĩla kĩendee katika political platform. Na twavika 2027 tũkoka vaa twĩke mũtiani. Wambĩthukĩĩsya, ũkosa ii isu ilĩ sya exceeding expectations. Na walea ũmbĩthukĩĩsya, ũkakwata below expectations. Nũndũ walea ũmbĩthukĩĩsya, waatĩĩa ũvũngũ wa opposition, ala makwĩa Ruto vai kĩndũ wĩkĩte. Na nzĩa ila ingĩ kũũ kũngĩ ala tũtwaanĩte nĩmene kĩla Ruto wĩkĩte. Kĩla county Ruto ena over 10 projects, including here in Machakos, ũkũnĩte. Na nĩsyenekee, wathi Kitui the same, wathi Homa Bay the same, wathi Mombasa. Na nĩmamwendete makamũkũnĩa kura. Kwoou mwakengethw'a, mũlee kũmũkwata kw'oko na mũlee kũkwata maendeeo ala ũkũmwete, nĩ ithyĩ tũkwĩthĩa tũkwasya ta mbaĩ. Kwoou twĩkale ĩmwe, na kethĩwa vatonyeka kiongozi witũ neke kwa asyoke mathũkũme na Ruto. In politics, there is no permanent enemy, there is no permanent friend. No ati o mũndũ wakwatana na ũngĩ na ũketethya kumbe. Asante. Nĩ mũvea mũno Joseph Kilonzo, political strategist, chairman cha UDA. Mwinde. Nakwa nĩ asanti na nĩminia na ala masiasya athletics, nĩ fan wa athletics mũno. Ĩla ngengele yamina kũkũnwa, maende raundi wa mwiso, kĩla mũndũ nĩwĩkasya kw'oko asisye kana nĩwosa kĩkombe kya gold. Siasanĩ kũi namba 2 na kũi namba 3, kwĩ namba 1. Kwa ateti nĩmeũlika isionĩ na imanengiwe kalenda, ala mũsiasya na ala mwatĩĩa, kalenda nĩkambĩĩie, syama syambĩĩsya kũnengane atongoi moo mwei ũũ wa 10. Kwoou itũlikile ĩvinda ya siasa, lakini vaa livali no ũmwe mwene nthĩ nĩwe ũkaamũa wĩsa kwoo. Kĩtothya nĩkĩkũka, lakini manthĩ atongoi matonya mũtethya, nũndũ elections sya Kenya nĩ marathon, nĩasya nĩ ila syĩtawa long distance. Nũndũ amina kũlika nĩ myaka 5. ũyĩsa ũnewa mwanya wa kũsakũa ĩngĩ. Alright. Kwoou tũmĩai vinya ũla mũnengetwe nĩ katiba, na mũitũmĩa ũĩ wenyu mũmanthe atongoi ma ũmũtethya. Ĩĩ. Nĩ asanti. Nĩ mũvea mũno, Ndakĩtalĩ Mũinde, nũndũ wa kĩu. Na atongoi, ti mũvea mũno nũndũ wa kũka. Twakwata mũnyonge tũkaendeea. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Kwenda twambĩĩe nginya vau twavika mũthya. Ũkew'a wakosewa nĩ atongoi, ũmwe wa atongoi, kana ũkew'a elĩ maũkosea, ũkew'a wakosewa kwa nzĩa yoyote ile, kana ũkakosewa no mũsyaĩĩsya ũngĩ watũma ũtũmani, ũkew'a ũtũmani ũsu wake ti mũseo. Twasya siasa nĩ kwĩthaa kwĩlĩ ũu, na ĩndĩ nĩ pole mũno, tũimina ĩkũmbĩ, nosaa mwanya ũsu ũkesa ĩthĩa nĩnetie ũekeo kwa niaba ya atongoi kana asyaĩĩsya ala methĩwa maisangĩa. Na kũvikĩa vau, mbĩtĩkĩle twĩkĩe koma, na twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea wakyumwa ũkĩte kwendanĩ kwa Mwĩai. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, natethiwe nĩ timu nene. Twambie na mũkũni wa visa Isaac Mwendwa, na director nĩ Kelvin Mwasia, nayo mĩtandaonĩ live stream yaĩkĩĩthw'a nĩ Joseph Kĩtheka, nake Joshua Kitwa aĩkĩĩthya kana graphics syĩ sawasawa, na mwandĩki na livota wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo akwĩkĩa maũneeni ma atongoi ĩũlũ wa ũneenany'a ũũ wa ũmũnthĩ etawa Ken Mũlei Mũlinge kuma kũya kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ ĩsu nĩyo timu yonthe ĩla twĩkĩlasya kana nĩtwakũmbanĩsya kĩlungu na twakũete kwa nzĩa ĩla ya